Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. Airtec so tinele. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Valentine's Day, 14 di februari, Chicho Kock, Shirley Maria and Friends hunto pa un anochi magico, Keda So Fundraising Concert. Porta di Cura di Ayo 20 ta habri 7 di anochi y e open concert aki ta cuminsa 8 di anochi cu un repertorio di 2 ora y mei. Entrada limita pa unicamente 100 florin all inclusive. Yama awor aki mes. 567 80 22, 567 80 22 y reservacion no ta latente. Chicho Kock, icono di nos historia musical, Sherry Maria and Friends, hunto den e fundraising concert open air aki, keda so Valentine's Day, 4 di februari, den Cura di Ayo 20. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigunan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi! Saucy Nuggets nobo di Wendy's. Wendy's ta felicidad. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gané. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Bito. Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gané. Loto cinco. Ban Catochi one off. Multi X Lucky tres. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bongo online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Ta un bendicion pa yega un edad mas avansa, pero tin biaha, cas por sinti bashi. Sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Sigur cu si cu mi ta recomenda OxyPlus. Mi ta recomenda OxyPlus pa cualkier clientenan cu no a us'e ainda. Mi ta recomenda OxyPlus pa tur cos, na grandi y chikito. Si mi ta recomenda OxyPlus. So si e ta funciona pa mi, e ta funciona pa bo. E ta na mi animo, stamina pa traha, hasta baha kaya den mi man. Tin pashentnan ku no usa ku no ta sinti algu bini pasobra e OxyPlus ta un pildo ku ta traha hopi bon esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda OxyPlus porque mi ta sinti contento y orguyoso ke el a bin un cos organico. Bebiendo OxyPlus mi ta sinti mi hopi duro y ku forsa. Tur hende ku no a us'el ainda Cumpr'é, us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter di 15 pida. Of nos wrap platter y pa pasa boca nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Aruba un felis merdia. Bon siman pa henter e comunidad di Aruba. Un bon bini den e noticiero di Enfoke. Laga nos cuminsa cu e prome informenan caba pa e comunidad di Aruba. Unda mi kier a corda bo n'e momentonan aki ariba nos restaurantnan. Red Fish ta cera awe. Awe ta djaluna, Red Fish ta cera, pero mañana ta habri cu bo cumindanan. Bo cabaron, bo calco, tur e cumindanan sabroso. Tambe Aroneis Food Express a den Lifeng Supermarket, Jesus florin cu 50 cent, bo cuminda ta warda bo. Yega, bo dilanti nan ta saké. Wendy's tin su salada, su baked potato, galiña hasá y tambe sandwichnan sabroso. Mainta tren pan, bo desayuno ta warda bo na Wendy's. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Bin come dushi awe y cora bo na tin e Valentine's Day Dine-In Special. Dushi kuminda pa dia San Valentino. Esei ta na Kowloon Restaurant ku ta warda bo 582 49 50 ta e number di telefon di Kowloon. Tambe Aruba kordando bo ariba The Grand Fish ku ta habri awor aki pasa kome bo piská bin pasobra nan tin tambe e special pa bo awe i nan tambe tin e Valentine's menu pa dia 14 di febrüari bo bo bai kome na The Grand Fish. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. Bai kome bo wrap, bo salada òf tambe bo sòp. Café Marilí, kumindanan krioyo arubiano nèt pa nòrt di retorno di Ponton, Stoba Rubiano, 583 1889. Awe seis or djatardi pasa kome na Marina Pirata. Nan ta habrí seis or pa bo sinta rondoná di piská. Anto saboriá un bon piská tambe ku kalkó. Tur e kumindanan sabroso ta warda riba bo, piská kòrá hent'é i otro kumindanan ku tin aya na Marina Pirata, ku ta habi seis or. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Kòrda bon, loto di dia awe ta 62 mil florin. E loto sinku ta 100 mil pa awe, 100 mil ku men nan a gan'é. I tambe Mini Mega Plus ta kuminsá na 2 miyon 200 mil. Mini Mega Plus, Mini Mega Plus, 2.2 miyon te premio pa mañan djamars. Anto pa djaranson, 100 mil loto 5 y loto di dia 62 mil florin. Esey ta Aruba su loteria. Y kora riba wegi katochi, wegi Lucky 3, hunga bo multi X riba dje y bo ta gana mas placa si bo gana. Tambe bo Instacash na bo rebendedor preferi, bo ta hunge e machine meta saca e ganador, bo no mester wara sorteo. Marichi Printing, bo ke print shirt, awel e ora ei pa bo kavel den temporada di karnaval, bo mester on den bo kavel di karnaval. I na Marichi Printing bo por print e shirtnan, 586-8989. Tambe pa e gruponan di karnaval ku tin hendenan ku ta yuda nan, laga nan tur tin nan shirtnan di Marichi Printing geprint i bisti pa nan move ariba e ruta i yuda e partisipantenan. Na Marichi Printing bo por laga print tur e shirtnan aki. Probecha! Eden Garden Coffee House ta será awe. Mañan nan ta habrí ku e desayuno, merdia, lunch tambe i e kòfi sabroso. Hardcore Fitness Center ta habrí sinku ora di atardi, sinku ora di mardugá. Sinku ora di mardugá. Hardcore ta habrí sinku ora di mardugá pa bo bin train. Train bo brasa, train bo pia, hasi cardio. Tur esei ku e mashinnan ku nan tin. Tambe nan ta habrí te ku dies or di anochi, sinku or di mardugá pa dies or di anochi. Hardcore na Cero Blanco. Bira miembro awe. Bingo Aruba, tur djadumingo abo por hunga bingo. Tur djadumingo sinkor, hunga bingo i gana plaka. Esei ta ku Bingo Aruba. Tambe kòrdando bo ariba e e bingo digital ku bo ta hunga djaweps shetor. Bai ariba www.bingoarubaplay.com i paga ku pay punt away. Esei ta ku Bingo Aruba. Na Setco Boulevard, Setco Essoville, Setco Kaya Grandi, bo ta haya e bingo di djadumingo. Djadumingo ku Bingo Aruba gana plaka dies wega, dies ganadó i tin weganan, bolanan di suerte, bolanan di suerte ku ta wòrdu saká promé ku e wega bingo. Anto si bo gana, Anto den e bolanan ei ku bo a gana tin bola di suerte, bo ta haya extra plaka, mas plaka riba e premio ku bo ta gana ku Bingo Aruba, e bingo di Aruba. Serbes Balashi, tapa kòrá, nos serbes nashonal. Esei ta Aruba su serbes, serbes Balashi. Saborié! Carnaval, Aruba su serbes. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Pringles. Bateria Duracell, e bateria mas usá rònt mundo. Buska bo bateria Duracell pa bo flash di kamera, pa bo radio portátil, pa bo remote control. Purina, e kuminda pa bo maskota, e dog chow. Esei ta kuminda di. kachó, kuminda di pushi, freskis, tur esei di Purina. Lucho Towing ta takel bo auto, yuda bo ku servisio di forklifter, truck pa mudamentu. Kòrda tambe riba ProLift. Bo ta buskando un forklifter nobo, eléktriko, òf tambe di gas, òf gasolin, òf diesel? Awèl, e ora ei ProLift tene pa bo. Dos ochenta, 38, 39. Nan tin e pallet jack tambe, eléktriko i manual. Buska di bo. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Tèst di sanger pa kolesteròl, triglicerides, tèstnan di suku pa prevení diabetes, tur esei nos por hasi pa abo na Laboratorio Familiar. 583 14 15 ta e number di telefon. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Esaki ta e casino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Wind Creek. Molen, ambiente total, te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman. Ambiente, hopi safety i tambe pafó tin un truck pa bo pasa kome for di ora di anochi te ku oranan di mardugá ora molen sera. Food Fair di Birkenstock, Food Fair di Birkenstock tin bo sandalia pa bo. E sandalia ku bo ta buskando ta di Birkenstock ta. Sí, Food Fair i Birkenstock. Esei ta Food Fit y Birkenstock sandalianan nos ta midi bo pia. E regalo pa Valentine's Day ta di Birkenstock Store e ta. Esei ta di Birkenstock. Buska di bo awe mes. Anto e regalo e kado bon tambe pa Valentine's Day. Y kòrda bon ku Backstage Salon ta kla pa yuda bo ku bo manicure y bo pedicure. Pasashi masashi pia ta importante. Cool Squad ta na San Nicolas nan di bo airco pa bo. E Valentine's Sale ta on. Na Cool Squad na San Nicolas. Tuma contacto cu nan pa nan bin deliver e airco pa bo. E ta keda na weg Cerro Preto, net despues di Filomena College pa boy caminda na San Nicolas, 583 6367 nos ta bin trece e airco pa bo. Valentine's Sale na Cool Squad probecha airco na prijs di ganga. Dòkter Patrick van der Linden tambe ta kla pa yuda bo. Abo ta un hende ku bo tin sierto konan ku bo ke kambia na bo kurpa. Por ehèmpel, bo pechonan ta kai, òf bo tin poko vèt, bo tin kòr, bo ke hasi liposuction, tummy tuck. Tur e konan aki, awèl nos por hasié pa bo, breast lift, breast augmentation. Nos ta hasié pa bo. Anto e ora ei bo tin ku traha un konsulta ku dòkter Patrick van der Linden, un profeshonal ku eksperiencia den klínikanan grandi na Colombia i tambe na Brazil. 699 0499 ta e number di telefon ku abo tin ku yama pa hasi un konsulta. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto. Nos tin insektisida na nos na nos kiosko na Dakota, pariba di Nagico, pariba di Subway na Dakota, einan nos ta situá. Pasa, pasa, nos ta warda bo. Aya na Primito pa bo bai ku e insektisida pa bo asina bo kaba ku e insektonan ku tur molèster na bo kas. Tambe Aruba, mi kier a bisa bo ku mi kier a bisa bo mesora ku Nagico ta on ku su Spin and Win campaign. Spin and Win campaign. Bai ariba nan website, nan pagina di Facebook, hinka bo number di polisa si abo ta un cliente di Nagico y bo ta gana premio, hasta un aña di gasolin. Tambe cosnan pa carnaval y hopi premio mas di supermercado etc. Probecha! Nos ta ey pa bo. Aruba! Oxi Plus! Bo tin gana di biba largu? Bo tin gana di biba salú? Oxi Plus ta bo solushon. Bebe kuater kapsul pa dia. Busk'é na botika Santa Cruz. Bo ta haya Oxi Plus. Kumpra bo paki bo ta haya i bo ta haya extra sample. Probechá i gana premio tambe ku Oxi Plus bon pa kontrolá bo diabetes, pa bo bista, pa bo sirkulashon di sanger i tur e konan ei e ta yuda bo. Esei ta Oxi Plus na Botika Santa Cruz busk'é. Karnaval ta on! Ban karnaval! I tambe hasi bo loan na Island Finance i bo ta gana asta dos ticket pa pará di lus. Probechá! Buska un loan na Island Finance. Partisipá pa gana dos teket pa pará di lus. Apliká awe! Naturalmente, mi kier a bisa bo tambe ku e ta válido te ku 21 di febrüari. Tambe, kòrda, pa bo selebrá karnaval, bo mester plaka Karnaval 71, awèl e ora ei Island Finance ta kla pa yuda bo ku esei mesora ku bo loan pa bo hasi bo karosa bira uno kompleto. Aruba, Mi kier a bisa bo tambe ku Airtec ta keda aki na playa, patras di Arcoiris Kleuterschool. Bo ta buskando un airco, awel no ta problema. Airco nobo, Airtec, Carnaval 71. Airtec ta on ku su Boreal airconan ku ta bai na prijs spesial kuminsando na 671 florin. 671 florin ta loke ta e prijs di e airconan di Airtec Boreal. Probecha ganga di Carnaval 71. Um, I koiman ku tambe ta warda bo, pasobra nan tin verf pa bo garosa, material pa bo pa bo body piece, tur loke bo mester nos tine pa bo aya na koiman. Tambe, si bo ta soñando ku un kushina nobo, koiman bo ta haya tur loke bo mester for di kabinet, countertop, tegels te aparato eléktriko. Esei ta. Kooiman y tambe cora bon pa carnaval bo mester bo ice jug, bo mester bo stoel pa bo pone bo drink, bo mester di e tur loke ta e e e barbecue pit nos tine pa bo aya na Kooiman. Bai bishita nan y bo carnaval ta completo. La Moderna pa cusi pueblo, paña pa henter famia, bai busca bo paña na La Moderna. Ey, constantemente nan ta haña paña nobo na La Moderna. P'esey mi ke bo bai La Moderna pa bo busca bo paña y pa bo bisti paña pa tur momento. Na La Moderna bo ta haña tur e pañanan aki. Bishita nan. La Moderna ta warda riba bo awe. Den Caya Grandi ta situa, anto Benchi Piek cu su coleganan ta cla pa tende bo. Cla pa bende bo un sapato nechi. Cla pa bende bo un flus p'e yu i pa bo komo tata. Tambe p'e damanan, naturalmente paña pa mucha, shimis, shimis pa mucha, sapato pa mucha, tur esei tin pa bo aya na La Moderna ku ta e pakus di pueblo. Un bintisinko ta e numero pa adultonan mayor. Bo no ta bo so. Pasa. Yama un bintisinko, kòmbersá ku nan i abo komo adulto mayor nan ta bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan. Wington Home Center ta kla pa atendé ku bo pa muebla bo kas kompleto. E tin wasbak pa kushina i pa baño ku su kashi tambe. Ambos, kashi pa kushina, kashi pa baño. Nan tin e mesanan di quartzstone, marmer òf granit. Tur esei bo ta haya na Wington. Nos tin lay away plan. Bo ta paga poko poko. Sin interes, ta un prijs tin. Nos no tin dos prijs aya na Wingtun. P'esei bishita nan, seti sala, seti komedó, sofá, vas. Parti abou bo ta haya tur loke bo mester pa bo kushina, pa bo negoshi, tur tipi glas, tur tipi kelki i un kantidat di kos mas tin aya na Wingtun Home Center ku ta warda ariba bo. Shornan tambe mi kier a bisa bo ku e candle oil ta e miho azeta, e bottle corap, tapa preto, den tur supermercado bo ta haya candle oil, bo azeta pa transmission. Ayera mi a laga service e auto, mi amigo Melton Cruz na Washington a service e Mitsubishi anto mi a pone azeta di candle oil. Si, motor turbo diesel, anto pone azeta candle oil Y asina bo por kore trankil, spar e motor. Imagina bo, e tin 240 mil kilometer kaba y semper ku azeta kendel y e motor take to bai. Nunka nos a habri e motor, imagina bo. Y e ranka manera un wambo duru. Tambe Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra. Sorteo di diario Super Four, esei ta di Bekwil. Premionan hopi bon pagá. P'esei kumpra bo numbernan na Bekwil Lottery, kaminda bo ta mira e logo di Bekwil, drenta den kumpra bo numbernan. Tambe shownan Do It Center ta warda bo i Super Do It Center tur material pa instalashon di koriente nos tine pa bo. Tambe na Super Do It Center tin un supermerkado, bo ta haya bo karni, bo ta haya bo berdura, fruta, tur kos nos tin pa bo aya na Super Do It Center. Tambe un lugá kaminda bo por kumpra bo pañanan. Manera bo drenta na bo man drechi, e lugá di paña t'ei. P'esei bishitá nan aya na na Super Do It Center, buska bo kolekshon nobo di paña ku a drenta. Aruba Ecotec tin bo baki grandi pa bo hasi limpiesa rònt di kas. Bo ta hasiendo, bo ta basha edifisio abou, Bo ke wòrdu go pa basha material aden, Ecotec ta pone un baki grandi pa bo. Tambe nos tin bakinan komersial i residensial. Laga nos duna bo e servisio i lo bo keda kontentu. Taco Bell, ey, sabroso! Taco Bell, homber, e snack di karnaval. E fast food di mas barato esun di mas dushi. Nan ta situá kuater kaminda na Aruba, na Santa Cruz, Kinikini building patras di korte, tambe bo ta haye ariba Sasaki i na Noord. Anto pasa saboria bo taco, bo soft taco, bo hard taco. Grandi chikitu ta kome taco. P'esei, quesadilla tur, flauta, bin, bo ta yena combo of soso. Mañan djamars, Taco Tuesday. Kumpra un combo agrega i agrega un taco pa solamente un florin ku sinkuenta sèn. Esei ta Taco Bell. Pasa ora aki. Hinka muchanan den auto, bai buska bo taco. Auto car, autonan electrico, autonan gasolin, autonan diesel. pickup, truck. Tur esaki nos tin pa bo aya na All To Car. Bin cumpra bo auto nobo na All To Car. Bin busca bo SUV, bin cumpra bo sedan. Nos tin e autonan pa bo na All To Car. Autonan completo. Nos tin un team completo tambe pa atende cada cliente cu yega y bende nan e auto cu nan tin mester na All To Car. Yega! Campeon Self Service, ey, bo ta buscando pargo, bo ta buscando conofes, habri djaluna, habri bo siman, comiendo pisca. Un variacion di pisca ta loke Campeon a habri cune awe. Nan tin filet, filet di jampou. Bo ta buscando filet di jampou, bo di ambo, min ke tende di weso di pisca. Bo ta bay na Campeon, bo ta haya bo filet di jampou awe. Bo ta haya tambe kabes ku wan stek bo prepará un bon sòpi ku e forsa siman aki. Tambe bo ta haya konofes, pikuda, mulato, tuna mochi, djampou na mochi, pargo na mochi. Bin kampion ruman, e variashon di piská ta kompleto. Abo ta un piskadó? Bo ta mester sali ku boto, bo mester di has, bo mester di buni, nan tin sako ku buni pa bo tambe na kampion. Tambe na kampion bo ta haya e konkomber chikito, siboyo pika temperá pa bo kome ku e piská, pan dushi krioyo, banana pa hasa. Ora bo yega mainta bo ta haya, ora bo yega mainta bo ta haya tambe bo pastechi, kroket, hamburger, ham and egg, husham kayente, fresko. Pa bo saboreá. Juice malta refresco y iced tea. Bin Campeon, pasa un rato busca bo pisca awo, te cu tres or Campeon ta habri. Aruba Smart System Security, alarma y camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. Nos tin sistema di alarma, nos tin patruya na riba caya, nos nos ta instala tur con nechi nechi pa bo, bo camera y tambe bo alarma. Mi pa sigur, danki na Smart System Security cu un tremendo servicio. 5 8 8 4 2 5 9 Yama nan awe. Tambe kòrda riba e juicenan The Impulse. E juicenan The Impulse ku ta e juice sabroso ku ami ta gusta. Esaki ta ami ta gusta esun ginger lime. Ey, bo ta pone ku ijs, bo ta keda sip riba dje ora bo ta traha of ora bo mesa, ora mi ta kiden sintá tambe mi ta dale e koi ta master, brother, master e ta. Esei ta e juicenan The Impulse. Tambe Aruba corda ariba e azeta di The Impulse, hunte of cushna cune e ta saludabel tambe. Um, e restaurante di Wine and Dine tambe ta pa bo. Bo ke kani come cuminda temporada aki di Valentine's Day, mi ta, mi ta, mi ta invita bo pasa na Ke Pasa. Ke Pasa ta warda riba bo. Pasina bo busca bin sinta come Na ke pasa? Bebe un biña i saboreá un kuminda. Tambe bo ta haye Café de Plaza tambe ta ei pa bo. Café de Plaza ku tin e kumindanan sabroso, un bon satay basket, steak, tur kos nan tin pa bo. Surfside Beach Bar ku ta keda pa bou di kurá di airport tambe tin desayuno. Kome tambe durante merdia i gosa di e beach, bebe algu, un cocktail, etc. Nan ta warda bo. Airtec. Mane bo bisa bo den playa aki tin su airco. Bai buska di bo. Apex ta keda na Barcadera. Nan tin e cement ku bo ta buskando. Apex. Apex tin cement. Cement fresco empaketá na Aruba. Nan tin pa bo tambe bloki, paver, santo. Tur ta warda bo aya na Apex na Barcadera. I nos ta hib'é pa bo tambe ora ku bo kaba bo pag'é. Nos ta bin entregá bo te kaminda ku abo ta. Shownan kordando bo tambe riba Gloria, kòrda bon, Gloria ta kaminda ku abo por pasa ratonan dushi bou dje un dak, bo ta haya movies, ok, bo ta haya bo wak pelikula na de movies, bo por kome na restaurantnan masha konosí mes, por ehèmpel PF Chang, Tambe bo ta haya Olive Garden, Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Starbucks tambe for tren pan. Bo ke meet ku hende? Bin einan. Tin mesa, tin wifi, bin ku bo laptop, bo tablet. Anto sinta trankil, hasi bo meetingnan eiden i saborea un kofi, kome un desayuno, bebe, kome algo for tren pan kaba ora ku Starbucks ta habri. Tur esei na unda? Na Gloria ku ta warda ariba abo. Gloria t'ei pa abo asina ta yega. Nos ta warda bo. Na Gloria. Momentonan inolvidabel ta loke bo por pasa aya na Gloria. Shownan, laga mi kuminsá ku algun informe. Awe mi tin ku manda pabien pa Marta di Marta's Lottery hombo. Marta a hasi aña. Marta di, di Marta's Lottery na Noord ta di fiesta. Sí, e ta di fiesta. Anto nos ta manda un pabien grandi p'e. Ya e ta tin su bolo kaba. 74 aña e señora bonita aki di Nort a hasi. Un pabien grandi Marta, un sunchi dushi pa bo y cu bo biba hopi aña mas hunto cu e pueblo di Nort. Caminda semper e hendenan ta pasa purba nan suerte se cabo na Marta's Lottery cu tin hopi aña ta existi y Marta hopi aña tambe ta sirbi e pueblo di Aruba cu e weganan di number y awe ta di fiesta. Boso bay paso tin trita awe. Anto bo tin hasta e hefe di seguridad enanan cu ta mi amigo Marcano. Hm? Sidney Marcano ta hefe di seguridad di Marta's Lottery. Y tur esnan cu tambe uh, ya fei trempan, cu nan ta considera Marta como nan mama, tambe ta manda un pabien grandi pa nan, pa Marta. Pabien! Hubert Ridderstad tambe hasi aña den weekend ka pasa ei. Segun mi ainda ta Guayabao. Hubert Ridderstad mi amigo. Hasi aña tambe. Un pabien. Mira kon el a gos'é aki den gran forma. Bo mes sa, en Tahera, tur su amigunan i su kasá, un pabien, su yu tambe, hopi aña mas di bida ku su bon barbecue. Úniko kos ku bo a faya ta, Hubert, bo no invitá mi bin kome barbecue. Pero no ta nada. Kualke ora lo mi yega. Esei ta mi amigo Hubert esta trahando aya na Playa Linda i biba aya na Rooi afó. Na e rand di Rooi e ta biba. Ei banda mes. Einan e ta biba. Un pabien. Um, nos ta yando kehonan di e kaminda ku tin patras di Aloysius School na Noord. Kaminda un desastre na kamin. Anto nan ta puntra si por laga drecha kaminda. E, e kaminda, bo sa te dia nan aki. Mi ta mira si ku DOW ta traha hasta fin di siman pa asina drecha diferente kaminda. Pero asina mes si awa sigui kai, ta manera bo ta hiba awa lamá. Pasobra despues di un siman, dos siman, atrobe kaminda ta daña i atrobe ta bin keho. Mi ta pidi tur hende tene un tiki pasenshi. Mi sa si ku e kamindanan ta na wèrki. Anto nos ta nos tin imagennan, mi ta wardando aki ora nan ta pone imagen pa nos mustra bo. Mand'é pero ya, si nan ta busk'é nan ta hay'é. E mi mi busk'é kinan pa nan pasobra. Kaminda di e mi busk'é aki pasobra nan kaminda no ta wit'é, a mi si tene. Mi mi mand'é pa nan. Tiki pasenshi oyente pasobra a manda di djabièrnè kaba pero aparentemente nan no tene. El a somentá for di nan telefòn for djabièrnè pa bo. Kere mi mand'é atrobe. Mi mustra boso imágen di e kaminda. Tin patras di, a mi si haye. Um, eh, patras di Luis's School, na Noord. E hendenan ku ta hasi uso, ku bon, nan ta hasi uso kaminda aki pa baha yu na skol, etcetera. Bo mester sa tin basta movishon i bandanan. Anto nan ta pidi si pa por fabor e instansianan konserní por pasa raspa e kaminda aki dereché Pa asina e automobilistanan no hasi mucho daño na nan auto. Ta peticionnan di pueblo cu ta paga e motorrijtuigbelasting, motorrijtuigbelasting, y nan ta kere cu door cu nan ta paga p'esey e camindanan mester ta na su lugar. P'esey e ta e belasting di rumbi auto ta pa e mantencion di caminda cu bo ta usa cu bo vehiculo y nan ta pidi si por drecha camindanan aki. Pero caminda di santo bo mester kita pasa, e ta keda coba, coba, coba y asina e ta keda. Kada biaha e ta poko fastioso pero esei te. Tambe e skol Juliana School a kuminsá kai fo'i otro. Manera bo me por mira esaki ta un skol ku durante e gobernashon shete e mep por red i tambe mep por red i tambe mep rais nan no a pone ni un pida man ariba e skol aki. Skol a kuminsá garna aki tempu ya Shomara a grita tempu ku no ta tin manera e virus bo mes sa hungando hasiendo politica populista mi ta kora kon Xiomara parifó anto grita como si fuera ku e asbest ta mata tur e muchanan. Te awe e asbest ta tende. Tin adictonan ta drumi den skol, tur ta bibo ke tu bai y e asbest ta ke tu bai, boso no zorg pa kita ningun asbest. Al contrario boso no hasi ningun esfuerso pa drecha skol tampoco, ku boso surplus boka grandi. ku bo ta kome fret, anto bo hasi niun esfuerso, boso no hasi ningun esfuerso, basta boso grita ku boso tin surplus. anto bo hasi ningun esfuerso pa drecha e skol aki. Beatrice School i tambe Juliana School. E skol palonan ku sa kai spera ken kousa daño na hende, pero esei ta loke tin awe na Juliana School. Bo mes por mira e dekadensia ku e gobernashon di Evelyn Wever Croes a laga e skol aki. Bon por ni drenta kura mas. Mata krese, mati kwihi, un desaster, un dekadensia i esei ta e e gobierno Andy ku awor aki ke play Betico Croes ta laga barba krese, Andy Dede Largo Croes Ku awor ta laga barba krese hunga Betico Cruz, ke play Betico Cruz. Anto en hasi ningun esfuerso pa mantené ni pa buska manera di kita e partinan ku ta malu na e skol. Wak kon palo ku sa kai, aki par di dia spera ken kai riba hende, anto kousa daño, anto laga baka hoga. Nos ta advertí boso djawo kaba e e pandia di Andy i su partido pa boso pasa tira un bista, avisa DOA pa bin kita e palonan aki ku awor ke kumsa kai sin mas i un ora pa otro spera ke no kai riba hende i kousa daño innesesario. Esei ta loke mi por kuminsá na bisa bosonan relashoná ku e e e situashon di Juliana School. Mi amigo Gerardo de Veer ta masha krítiko i semper ta hasi su bèst pa wak pa e skol no bira un chòlol house. Mas ku un biaha, mes mi ke sa a laga sera sierto partinan, pero awor parti patras tin bentananan habrí. Den pasado, ora ku nan a bandoná e skol, asta tabata tin Chòlnan drumi ku èrko sendí den e lokalidatnan, den e lokalnan. Te ku ora ku nan a deskubrí nan, e ora nan a disidí di saka nan afó i kita e koriente. Pero aparentemente atrobe tin chòler ta kedando i via Irenestraat i bandanan ta kaminda ku nan ta drenta, bentananan ta kibrá i nan ta drenta bai drumi den e skol di Juliana School. ku ta keda den klep aki. Un skol ku ta na wèrki, el a kuminsá kai for e otro, palonan ta kai, i mi ta spera ku e koki no bira un problema kaminda hendenan ta keda heridá pa negligensia di gobièrnu, pa negligensia di gobièrnu. Esei ta na Juliana School. Em, awak tin un otro mas aki ku mi tin wak aki. Na ta wardando mi coleganan sa haciendo bes reportahe pero na um, na San Nicolas ta tin un hende sí na Boca Grandi na Boca Grandi imagennan aki nos ta bai haci un reportahe pasobra un rato pasa un turista a fayece 70 aña el a bai disfruta di e lama aya na Boca Grandi Bai disfrutá di e lamá i a haña su mes den problema den awa i nan a sak'é, nan a reanim'é, hasi tur un esfuerso. Nos amigunan, salbadornan di bida, mi ta yama nan, ku ta nos amigunan di ambulans, polisnan tambe yega na e sitio, nan a hasi tur esfuerso pero nan no por a skapa su bida. E turista di setenta aña a fayesé i a tabata e bounan tapá riba e santo. Etc. Laga nos mira kiko ta loke nos kolega Leo Herman a kubri aya huntu ku Theodor de Jong. Aruba, Nos ta bibi directo aki for di Boca Grandi, dicon un caso lamentabel a caba di sucede un rato pasa, un turista di 70 aña pa un of otro motibo a confronta su mes cu problema den awa y asina ey tambe lamentablemente despues di basta cu nan a reanima no por a logra di ribibá e turista aki. E turista aki a muri na e sitio ku ta na Boca Grandi. Tabata tin dos ambulans, dos first responder ku tabata na e sitio i asina mes no por a logra di trese e turista aki na bida bèk. Un kaso sumamente lamentabel awe riba un komienso di siman, un djaluna. E kaso aki a sosodé mas o ménos un Diesunor i kuarenta pa diesunor i 35 sigur e turista aki a konfrontá su mes ku problema den awa. Nos no sa muchu detayes di kua parti e turista aki ta bishitando nos i si e ta un maskulino òf e ta femenino. E detayesnan aki mas sigur aki rato nos lo haya esei. Nos por wak si ku kuerpo polisial ta kina nan. Nos ta wak tambe. Forensico ta akinanan pa asina ei pa pa duna sosten na e famia y mas cu claro investiga kico por a sosode, tuma declaracionnan di testigonan cu por a wak algo. Slachtoffer tambe ta akinanan pa duna sosten na e famia. Na e momentonan aki nos ta akinanan na Boca Grandi ta wardando pa un declaracion oficial por ta mas ki rato pa locual cu ta trata di KPA. Un atrobe un stacion bastante fastioso riba djaluna un turista di 70 aña a fayece aki na na Boca Grandi pa un of otro motibo a confronta su mes cu problema den awa y a purba di reanima e turista aki pero esaki tabata un caso en vano no a resulta y e turista a bin fayece aki na nan na Boca Grandi. Bo ta wak polisnan ta bezig ya bo ta wak e curpa ta nos tras no por haci nada mas pele den momentonan aki sigur nos di Headlines Group 24 ora ta manda palabranan di condolencia y mas cu claro sosten e famia of conocirnan cu ta cu e persona cu a fayece aki na na Boca Grandi. Tras di camera sigur ta Theodor de Jong y ami ta Leo Geerman y nos ta prome den noticia. Caso fastioso, turista ta yega Aruba pa disfruta di bon vakantie y ta fayece na Boca Grandi. Caminda ta haci kitesurfing pariba di Kia. Ta landa la bay landa? Mi ta kere ta bai bandanan. E banda Mi ta por bisa landa ta di. hoga. Bon, eigenlijk e tin un beach, por un beach masha bonita einan, bo sa Patrick? Anto, Mi bai nunca. Y, y bonita beach, pero bo mes sa, ta pa norte di Aruba ta, no ruman? En la mar ta otro. Ay, na la mar ta Haña bo diferente, coriente. Sí, coriente, ah, e coriente di, di, di la mar. Pero kisas ta bon pa Pero e nan ta tour. kite hopi, hopi biento tambe nan, no? Pero Pesey ta ta kite. mucha yong, no? Un meneer di 70 aña, y nan tin kitemento. Por ta bon pa e compania di tour tambe conseha hende aki bai trankil na Eagle Beach, Palm Beach. No bai na e beach ni pasobra e awa tin bia por bira bruto y coriente por ranca bo. Aunke cu hopi bia di nos experiencia, ora bo ta scucha edadnan avansa, mayoria bia no ta hoga, nan ta hoga sino nan ta hay un atake curason of hay un otro tipo di ataka den awa nan ta fayece. Dus no hoga. Pero ya, ta den lama nan ta bisa ya, el a hoga. Pero hopi mayoria bia ta hende ka bira malo of ku ta ta malo kaba bira mas malo of ku ta hende ku na na nan pais nan ta landa nan konosé lama nan ta bin aruba bula den awa i kurason ta salta bit i haña nan den problema. Mientras tanto, den fin di siman, afayera mardugá, Aruba wòrdu sakudí ku un kaso kaminda un hóben di diesocho òf di diesnuebe aña, diesnuebe? A diesnuebe aña, polis a manda diesocho, pero segun nos por a calcula despues, aparentemente diesnuebe aña tin un hoben sin rijbewijs coriendo cu un vehiculo. Um, aparentemente en Pozo Abou e lo a, um, e lo a, a nenga ordo di polis, ora cu nan a duna e ordo pa para. Para. A cuminsa un persecucion, e persecucion end up den e area di Madiki Kavel. Segun mi el a dal den un mata tambe. E hoben y y den e proceso ta bisa ke el a manda auto riba polis etcetera y polis a los varios tiro ariba e vehiculo riba cu a alcansa tambe e hoben y cu a hoben a fayece eynan mes na e sitio. Ta trata ta aki di Aiden Aiden Lanoy, hoben biba na Sabaneta, ta traha na un supermercado na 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 Noord. Y y den e caso aki conversando cu famianan ta bisa mi ta un guy hopi alegre, ta gusta canta y nos mes tin videonan di dje ta canta etcetera cu nos a haya for di famia. Un investigacion a cuminsa mesora. E ta un caso hopi, hopi, hopi serio. Caminda un homi ta perde su bida. Mi ta mira cu den comunidad tin hopi comentario, opinionnan, etcetera, cu ya, e ta trece mas bien un situacion, hende ta hayando manera rabia Ariba polis, ku nan por a aktua otro, etcetera. Wak, tur investigashon ta andando, tur investigashon, nan no a haya arma ta den auto, ni riba e hoben, nada, nan no a haya arma, nan no a haya arma, nada dje konan ei. Landsrecherche a wordo avisa, camaranan di seguridad den e vecindario tur ta wordo Buska rekohí materialnan ku ta bai ta parti di investigashon relashoná ku e caso unda un hoben a fayece. Un tiramento, un caso caminda polis a tira, polis a los tiro cu consecuencia fatal. Ami, mi, mi ta, mi ta masha cauteloso cu eh, loke ta e dunamento di opinion y comentarionan pasobra Tiki kico ta prematuro. pasa. Bo, e situacionnan asina aki cu polis ta haya nan mes aden, oh, mi no ta bisa cu nan haci bon of nan haci malo, pero situacionnan manera esakinan ta momentum. Um, e momento ey, ora polis actua, ta, so e momento ey e situacion tabata Den cayente. Den cayente. Ama mak mee un biaha tambe na Sabaneta, mescos, polis a los tiro, nan a manda auto di polis, un turista cu ta core manera loco, dal yin auto bin abou, Tambe na los tiro e bala a scarmai e, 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 e polis a hera mata e Turista. E turista, danki Dios, el a keda na bida, pero over zijn toeren. Anto drogá, etcétera. Y esaki ta un otro caso mas unda atrobe investigacion mester mustra si polis a actua corecto of no a actua corecto. Um, Loke mi ke splika e komunidat ta ku. Awe abo ku mi sinta den airco. Por pensa. Trankilo por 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 opiná. Opiná. Pero nos no ta tei sin kor i mardugá den e kayente di e persekushon. Anto einan nos tin ku purba ke men mi no ke bisa Ta kouteloso ku pa e bo ta voor of opinion. kontra. Mi ta dis bisa bo purba hinka bo kurpa sin kor i mardugá Den e sapato di polis. Den sapato di polis. I tambe tin mucha hòmber ku ta kore pa polis. Paso. Loke nos ke purba hasi ta trese un balans. Klaro, ami ta yui polis, ke mi prome instinto ta mane defende polis. Pero mi ke bisa bo ku e trabou di polis no ta fasil. Mi no ta kere e dos polis tin a sali e mainta i fe kas of e tardi ei, bisa ei awe nochi nos ta bai mata hende. No. Pero bo ta yama den un persekushon i den un persekushon e ko bo bai e ko ta bira kayente, bo adrenalina ta bai sky high. I e mucha hòmber ta para, abo ta ku sirena, bo ta grit'é riba speaker di outo di polis, Para, polis! Para e outo! E ta keda kore. Pa e shofùr ku no tin rijbewijs, e ta pensa, Ai, mi ta dòs polis, bo mes sa, e ta un prèt, un ta un ta un kos nada malu pa mi kore pa polis. Den nos tempu, tempu di speed ku mi nos ta yòn, bo por kore pa polis, klaro, ora nan haña bo, hermano, E tin un ontvangstcomité ta wara bo na wari polis. Awendia bo no por haci coni mas, pero den nos tempo bo no ta cori pa polis, pasobra bo sa nan gara bo, hermano. Kanti man ta cay. Hopi kanti man ta bay cay. Awo, den e caso e generacion nobo tin ora e ta bira un trend pa laga mi reta polis, reta nan. Mustra nan cu nan por miho of ami por miho cu nan, chom si rei bo I ta pau nan bluff entre nan brothernan, no? Mañana ta grab'é, pone riba Facebook, YouTube, a como a core bay laga e polis kens ni ta sirbi pa nada. El haña ku dos polis ku a disidí sigui e persekushon i. Kaya ta papia, ami no a skucha. Kaya ta papia ku Centralist ta bisa nan stop e achtervolging. M'a puntra wori, m'a Mi no sa si ta bèrdat, ami no sa. M'a puntra wori, nan a bisa mi sí i no. Sí Centrale Post a atendé e asuntu, pero despues ku nan a bai skucha bèk Centrale Post no a duna un opdracht. Ami no sa mes ken ta Centrale Post, tin biaha tin biaha tin Centrale Post ku no ta polis no, ku ta burger. Ah, ta burger. Anto nan ta bisa Kòrda tene kuenta ku Seguridat. bo seguridat i seguridat di otronan. Esei no ta un òrdu. Manera si bo ta tin un, manera tempu di nos tempu, bo tin un onderinspecteur Churin Konings òf Leo van der Biezen òf òf ta kue meneer ultimo ku ta hefe op un aña, meneer Koloscuri. Ta Honorary Aids ta hefe diko? No, no. Ta kòrda ken ta ta hefe ultimo di di Centrale Post. Awor ta John van der Biezen. Van der Biezen. John van John der van der Biezen Biezen wou, pero ta un tempu ya ta tin inspector. Besbos van der Biezen tambe. Besbos, ja, esei mi ke men. Un besbos, e ta un E ta un hoofdagent, onderinspecteur of inspecteur. Abo ta un agent eerste klas, e ta bisa bo para e persekushon bo tin par'é. Pero awendia bo tin burgerpersoneel, hendenan ku no ta polis, nan trabou ta dis bisa polis a bai Julianastraat tin un aksident. Nan ta atendé meldingnan. Nan ta atendé meldingnan. Bo duna opdracht te hori. Mi no sa ken ta den Centrale Post, Centrale Post no a duna un opdracht 100%, nan a duna un konseho i esei nan ta evaluá tambe, klaro, so e konse, nan ta bai bisa bo baha un konseho pa sigui tòg. E tin konan ku ta na pro di e polis i tin konan no ta yuda e dos polisnan. Por ehèmpel, e kantidat di bala i huls òf bo tin e patron papiamentu bo ta Huls, bisa huls, huls. Anyway, e resto di bala, ora bo lòs un tiro ta kai un pida heru abou, pam, jumbo. Nan tin e huls. E kantidat di huls ku bo ta mira ku a keda atras ta un, esei no ta spit ni Patrick a bisa, esei ta un prueba Ku ta bashamento di bala ta tin. Pasobra un komi ta bisa Speed, para! I Speed no ta para, mi ta saka mi arma, bam! Pam! Mi ta los un tiro den laira pa e skucha. Awendia e pistola no ta manera antes. Antes bo ta los un tiro henter e bario mas di ke skucha. Awendia na zona asina duro mas. Ke por ta la tira no skucha, bo ta tira gericht, pero ta kuantu bo tira gericht? Bo ta bai tira riba e taira? Bo ta bai tira unda? Tur esei ta bai wak. Ta hasi pregunta. Unda bo bai tira? Na Kòrsou, den meu mardugá di djadumingu, un patruya bai para un outo. Ora para e outo, e gai saka un arma riba nan di kandela. Di bèrdat? Di bèrdat. Nan a tira e gai den su pia. I nan a nan a tuma over e situashon, kita e arma for dje, hiba e hospital, e gai ta será, pasobra bo sa ku un arma polis bo tin un problema bas serio. Pero atrobe e ta difisil pa nos bisa bo, aha, wak ora nan ta haciendo na Kòrsou, na Aruba nan a mata hende. E ta difisil pasobra nos no ta den persekushon. Ke men nos no sa kiko ta e omstandigheden. P'esei tur loke nos ke pidi komunidat, I no rabia ku nos, por fabor. Pero mi ke pidi komunidat ku duna e e resherchenan espasio. Mi ke bisa bo si, no ta e meu resherche di polis ta investigando nan, ta landsrecherche, mama Robby Tromp bou. I un hulandes tambe segun mi. Ta landsrecherche ku ta un departamento, nan ta polis, pero no ta traha pa Cuerpo Policial Aruba, nan no ta kai bou di Ramon Arnhem, nan ta kai bou di Procurador General directamente. E ta kende meneer Maduro ta hefe. Marcel. Marcel Maduro. Tin shen aña hefenan, e ta hefe di Landsrecherche, nan ta enkargá pa investigá i pa bisa fiskal òf prokuror general nos ta kere ku e polis ke aktua korekto òf e polis a faya. Den pasado Landsrecherche i saka afó ku polis a faya, polis a bai será. Den pasado tambe, manera e kaso ku Speed ta menshoná na Sabaneta di e turista, e polisnan sali bon. Nan no a bai será, nan no hay castigo. Paso nan por a prueba cu nan a actua den margen di e autoridad cu ley ta duna nan. Pero esey ta loke mi ta splica hende in biaha no, paso wak awoki ba lanta mainta ba mira noticia y mesora bo ke bisa ah e polis por a haci esey, polis por a haci polis por a haci tur cos. Mescos a bisa tambe e mucha hòmber por a para tambe, si el a para El a keda na pia. Su brother tabata su tras, su amigo, aparentemente su amigo tabata su tras y a sigui nan den achtervolging y ta wòrdu, no, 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 y ta wòrdu menshoná ku, ta wòrdu menshoná ku hende na e bou ta bisa ku e gai a graba. Ma papia e gai, e gai di ku mi e no a graba. Ok? Di otro banda bisa si no, el a graba. El a bisa ami que no a graba. Esei el a bisa ami. No porque tata tambe. Aparentemente el a graba, segun e kai, laat me bisa kiko kai ta papia, el a graba, pero el a coge mand'é mesora pa un, un hende. Anto el a delete pasobra ke men polis ta bin kohe su telefon for dje. El a coge mand'é mesora pa un hende. Esei ta loke ta wordo papia. Ke men aparentemente tin un video. Recherche Andrade ta bezig e zak. Ke men, no, mi ta bezig. No, no se llama. Ah, ma papi ku doi curpa. Doi curpa menos. Ke men no son papi ku tende ku ken a laga sa. Nos a bai direct na doi E curpa. a bisa mi ku mi no a graba. I no se kere. Ma mira si, e ta mi amigo. El a kore tras di e Kore su polis. tras, ora ku nan achtervolging tuma lugar. Ke el a mira tur loke pasa. Aparentemente su nomber bai na Lansi Sheriff tambe pa nan pa nan papia kuné. Pa nan Mi skucha su konosé, verhoor. m'a papia ku e omo, despues m'a papia ku e tata i m'a papia ku e Perdon y curpa mes. Ma ya me mainta, ma nan te soño. Paso el a cay bay drumi. Anto, ma puntr'é loke ta wòrdu papiá, e di ku mi no, mi no a graba. Ma mira, mi ta nan tras, e gai ta mi amigo. Pero e tabata ke gai? No den auto. No, mi sa, pero nan ta ta un camino hunto. Aparentemente, si e ta su tras, ta pasobra e nan Nan ta tabata hunto hunto. un camino. Somewhere nan tabata hunto. Lo ta coriendo bay no cas of algo. E banda lo ta. Y e gai ki ku bo sa, e gai ki ta biba e banda na Madiki Kavel me? So na Sabaneta su Sabaneta biba. Sabaneta, Sabaneta. Sei ta e omo a bisa. Mi ke bisa bo kiko mi ta skuchando di e guy, ok? Di e e e víktima, esun ku a fayesé. Um, mi a papia ku diferente hende. Mi no ta na Aruba den weekend. Ami ku Speed bai Kòrsou, mi mester a bai Merka, pero mi a papia ku hopi hende i mi no, mi ke bisa bo esaki, mi no konosé muchu hòmber aki. Diesocho semper a tin un mucha ta, ami no konosé. Ami tin sinkuenta aña mi ta bai hasi. E ta promé, e ta despues di mi tempu. Pero mi ke bisa na radio, na television, publicamente, ku ainda mi no por topa un hende ku ta papia malo Papia mal dje aki. Bo por ta tin, pero ami a papia ku, pa mi no exagera, un shete pa dies hende. Mi mi ta bai gaña bo ku mi a papia ku mil hende. Pero mi a papia ku su juffrouw skol, su meneer di skol, esun ku ayer anochi mi mester a dinner ku Jeon. Pero nos nos mes otro su señor bira sinti tiki malo, ami ta tin otro cosa hasi, nos no a topa. Gion na Merca ta completamente destrosa, el a haña sa lat. El a sa lat te despues paso normal mi ta manda broadcast pa mi amigunan di noticia anto Gion tin como shen celular. Anto e celular ku mi ta komunika kuné na Merka mi no tin den broadcast. E no hañ'é. Pasobra e ta bezig ku otro kos. Ta te atardi lat kasi anochi mi di mi ta marka mi mand'é. Mi di amigo e guy aki ta bo brother. Loga e kanshon ku el a bai Vosilandia kuné ta un kanshon ku Gion a skibi p'e i segun mi Rodney van der Biesen a yud'é trahe aregl'é. Anto ke men Gion ta bisa mi no Peter ke ke guy ke hasi? Ami no ta kere guy ke saka arma tira mi. No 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 no. Ma papia ku otro meneer di skol di dje na SPO, el a bai SPO na Santa Cruz. El a kaba tres aña pasá el a kaba e skol. Tur djasabra ainda e meneer ta pasa su kas busk'é huntu ku kuatro sinku otro amigo eks studiante. E meneer den su tempu liber, e no mester hasié, den su tempu liber ta pasa buska nan bai lamá ku nan, keiru ku nan, kumpra un hamburger, papia ku nan, duna nan guia, wak si tur kos ta okey, make sure ku nan ta haña trabou. So bi bia bo bai SPO, bo no a trabou fácil, pero e meneer di skol mi ta yama bisa bo sa esaki ta Speed Andrade, ta un bon mucha hòmber, ta yu di tal hende, please duna un trabou. Nan ta duna nan un chèns. Mucha hòmber ki tin basta tempu trahando na supermerkado, dus e no ta un gai sin trabou, sin nada di hasi. Kiba tur hende ta bisa ke ta un gai masha alegre, gusta kanto, gusta kantamentu, gusta chansa, e no tin un rèkòrt kriminal ku mi sa, ku mi sa. Esei polis ku check. Pero esei pues na su banda. Na e otro banda e e nan ta bai puntra bo e ori, e ori ta kimi shi bo sinku ori mardugá ta kore pa polis riba kaya. Pasobra nan ta bisa mi e ta un mucha, bon mucha, el a bai SPO Brazil, mi tabata su docente. Imagina bo, ta wak aki? Un docente dje ta bisa. Tur hende ta papia bon di dje. Awor na e otro banda, ora mi bisa bo kos bon mi tin ku bisa bo otro kos tambe. E ora no ta mishi bo sin kore mardugá, sin rijbewijs ta kore pa polis. Polis bisa bo stop, bo ta para ruman. E kos di mas malo ku pasa bo, ku por pasa bo ta bo ta un buta na kita outo for bo. I bo bròder pa tras ei ta Bo bròder bo tras e ta bula e ta bo ta bula kore den outo bo ta yega bo kas. Pero E ta doló, esaki ta un doló hopi grandi pa famia. Mi sa ku di un manera pa pa hustifik'é i nos no ta purbando pa hustifik'é tampoko pasobra ami ta PR di polis. Pero Mi ke bisa si, esaki mester ta un mensahe pa komunidat. I mi no ke bolbe tira kulpa riba mama ku tata. Pasobra kada yu ta para riba nan mes. Mane di un amigo ta bisa e e kòrda bon mi ta hòmber bieu, ami ta mas hòmber ke e amigo ta bisa e hende, skucha mi aki despues di diesocho aña nos tur ta mes hòmber. Bo por di shen aña of diesocho aña nos ta mes hòmber. Tur kos ku semper mi no a lubida, pero na modo di bisa ke algin diesocho aña e ta mes hòmber ku Speed, ta mes hòmber ku Patrick, ta mes hòmber ku bo. Pero mayornan, nos tin ku bai bèk na base. Mañan Milien tin binti aña, mi yu muhé, e echa un baina riba kaya, nan ta bai bisa Milien, nan ta bai bisa yui Patrick Paskel, ta yui Mili. Ke men Speed ta tempu e echa un baina, un hòmber, hende hende mira e echa un baina riba kaya, nan ta bai bisa nada, nan ta bai Michalila bisa su tata. I e kas tata a mat'é. Asina nos a lanta e e control social. Pero mayornan, aboso tambe tin cu educa e muchanan aki y y percura pa pa sin cori marduga bo yu por ta riba caya. Ami despues mi ami cu cuarenta aña, homber grandi, mi mama drumi na su casa, Juliana Straat, scucha un ambulance pasa despues di dies ora nochi, un ora di marduga, e ta yama mi bisa mi, bo ta na casa? Mi bisa, mami mi ta drumi. Ah no, hopi ambulance. Of mi mama ta yama mi, mi ta bis'é, mami, mi ta trahando. Sí, pero tin hopi ambulans, bai kas. Mami, e kaminda ku e ambulans ta bai hende, e na mitá, mi ta trahando, tin un aksident grandi tal kaminda. Sí, pero abo bai bo kas. Speed, nos ta tent'é. Anos ta tin, na aña 93, mi a konosé Speed, 90, 93. Anto, e tempu tin selular, tin page boy. Sagradamente ora señora Mercedes ta bai drumi nuebe ora y mei, dies ora anochi, sagradamente tur anochi e ta e ta page speed. Y mi por bisa bo, E ta kora foi kabes, cuarenta aña mi ta kord'é. E ta page anto e tempo nos a kohe wega shushi, no pasobra ora bo page, si abo tambe tin un, nos tur tin page boy. Si nan page speed, Bo primi su boton, anto speed ta sona tur pip hende pip pip skucha. pip, si ami skucha un pip pip pip, mi tambe primi di mi, mi ta skucha loke speed, loke su su mama ta manda p'e. Anto nos ku ta primié, pip. Nelson, ven pa kasha, Nelson, ven pa kasha. E despues ta bai, despues ta bai na portugues, mi ta komprende nada, pero e ven pa kasha mi ta komprende. Pa mi mustra bo na un forma, e por sona chistoso, pero un historia di berdad. Kon nos a lanta nos mamanan, nos tata pendiente di nos, aunke bo ta mayor di edat. Anto e koi segun mi ku tempu a bai pèrdí. Awor, nos ta lamentá, pero nos tin ku, e koki ta un problema sosial, ruman. Sinku di mardugá un mucha hòmber diesocho diesnuebe aña ta kore pa polis den pleno mardugá. Anos a lanta ku zwai licht sende bo ta kita outo banda di kaminda. E polis mester ni puntra bo hala. Bo ta wak ambulans ta bin polis bo ta kita bo outo laga nan pasa pasobra nan ta pidiendo lugá. Wak a drenta aki. Nan ta bisa ki nan lokual el a hasi ku e outo den parke lòt di un diskotek na Pos Abou tabata hopi gevaarlik. Por tabata tin un situashon hopi grave si un hende pasa su dilanti e momento ei. Hopi hende a wak lokual el a hasi. Su mala suerte el a bira topa ku e patruya di polis di einan i nan a bai su tras. I nan tambe a wak tur e show. No ku nan mester a mat'é, pero Dios sa kon peligroso e tabata koriendo. Pero mas nan kier a par'é. Zonde. Asina un hende a pone Suzana de Wit Carolina. Esaki ta un persona ku a pone riba su ret Obviamente el a sosial. mira. El a mira i tin akinan tambe un otro imagen. Esun kaminda bo ta mira ku e dia ku el a gana den un festival di kanshon. Gion a komponé e kantika i Rodney van der Biezen a areglá e a tabata e areglista. Ke men bo mira tambe Zuleika kasá di Rodney, nan ta pará einanan hunto ku e mucha hòmber ku awe no tei mas i e ta un un notisia hopi fastioso. Mi ta hayando informashon di famia ku aparentemente el a haya mas ku mas ku dies tiru, mas ku dies bala ta loke el a haya, mas ku dies bala ta loke el a, di perforashon ta loke el a haya, i si ta asina e ora ei e ta un situashon hopi hopi fastioso. Si bèrdat e tin dies tiru ta fastioso. Porque nan mira un imagen di dje ta kanta den un dje kompetensianan. Sete canción cu Gion hunto cu Rodney van der Biezen a prepara pa Aiden. Anto ta bisa bo ta mi ruman, no tin diferencia di naturaleza. Kisas intelectualmente nos ta diferente, pero nos ta ruman. Y e ta un canción cu hala hopi atencion e dia ey. Famia ta bisa, kòrda bon, famia ta comunicando cu Speed bisando cu e mucha homber haya mas cu dies bala den su curpa. E ta hopi si. Esey ta hopi mi ruman. Mi no ta hustifica famia, mi no ta hustifica polis. Quizás e polis a flip e momento ey, Pero e ta trigger happy. Anto e polis tin cuenta y razon bay duna. Pasobra un tiro pa schakelen uit no. Dies e ta bira exceso. Mi sa watch out. Un amigo di nos pidi inspecteur di polis. Patrick, ami a yi kore pa polis. Bo tata, tempu ke tabata traha na Wari San Nicolas, el a bati mi ku Dios di ta basta. Nan a pone e takelwagen bieu blou di polis banda di drive-in pa mi dal den dje. Despues di tempu mi a bai haña rijles di bo mesun tanta Chibin. Mi tabata kore sin rijbewijs. Ta kono ku ami ta bai disclose awe. Ami a kuminsá kore outo promé ku diesocho aña, promé ku mi a pasa rijbewijs. Mi sinti kila, mi sinti kila. Spita mi. Yo. Yeah. Pa kore auto ku 18 aña. Bo bai un boete ainda, no? Mi terugwerk de kracht. Ah, mi welo mi laga mi kore auto, polis para nos. Anto, ami ta koi auto di abuela muri kaba, na lansi shasha por sere mas. Ami ta kore auto di Chipolite. Chipolite de polis. Chipolite de polis, ta fiam su auto, su pick-up blanco bieu, su, su pick-up, mi pone mas sla riba dje. Anto, anto, sin mi mama sa, karo, mi mama duna rijles, mi tata duna rijles. Ami tin diesseis aña mi ta kere. Mi ta bai serka Yona ku Chipolite, den Janstraat, te mi ta Jonastraat diestres, mi ta bai serka nan, mi ta keda pa Chipolite ta bai ku mi tras di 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 Malmok, Faro i nan, Camino Santo ta laga mi stuur. Asina mi a kuminsá siña. Ora ku mi a bai serka mi mama pa tuma rijles, e di ku mi, dikon bo ta kore auto kaba? Bo por kore auto? Mi di, no mami, ta bon asina. Masha dia kaba mi ta kore ku auto Chipolite. Drei kuné, auto Chipolite, señorita, señorita, lanta handrem. Komo hoben, asina bo ta kuminsá. E no ta bon. E no ta bon. Loke polis ki ta bisa, nos tur komo hoben a hasi un koi mal mocha. Pero bo ta konsiente si ku tin outoridat. Anto bo ta bai kore skondí den mondi, kaminda bo ta bo ta bai kore dilanti nightclub anto bo di rijbewijs pasobra polis para bo pa manka. Tempu mi tempu mi ta tin miedu di meneer Zeppenveld. Ta pasa den kaya, nos ta kaya di polis, Julianastraat, polis no ta biba, Zeppenveld ta pasa, bo ta bin ku bo bisikleta verboden, e ta gewoon brek keda wak bo, bo ta bula fi bisikleta. Anto bo ta kana na pia. E no a bisa bo ba. Ku tempu un bia e di ku mi, Ba bo taira. Anto bo mester ba bo taira pss su dilanti. O ami ta gai mayon den bario no. Despues un dia Mark, ken mi gai mi tras? Mark Fowler, yu bi Benky Fowler den Beatriz-straat einan. El a siña mi ku bo por bo por pompa e polis ku bo boka. Bo ta pss senta wak bo, bo ta bo ta gañ'é ku bo baha bo taira pss. Mi a kuminsá bira grandi no, dies, diesun aña mi ta kòrda kuando mi a bai hasi koi ku Zeppenveld pss. Amo la koe bai se la tir'é den bahul di auto di polis. E di ku mi laga Ronnie bin busk'é. Awor ta komprendé ku e bai se keda seis luna na warda di polis, mi keda na pia. Pasobra mi di bai bisa mi tata, bai bisa mi tata ku polis a kita e bai for mi, mi bati di mi bida. Ke mi wòrdu seis luna nei, hopi di señor bisa mi tata, no, mi mester a bai pidi Zeppenveld despensa ku yin ko. Awor despues dje bo top'é, bo mester baha bo taira. Pasobra ta ta kiko bo ke? Mi di, pero papi ki bo ke? E kaya ta Julianastraat, bai ariba di Julianaschool. Ke men pa mi bai na mi bisiñanan, mi tin ku bai for riba LG. Smith Boulevard, koi kas di gezaghebber bin bek. En ta bai, bo ta kon bai abou no, pero no mag. Pero mi ke purba splika ku nos tin ku bai bek na básiko, shonnan. Awor nos ke mata e polis, awor nos ke i mi ke menshoná tambe ku ta menshonando nòmber di di polis, ma wak riba Facebook ta poniendo portret di polis, robes, cuidao. Mi ke bisa met name tur nan, tur hende, ah ta polis Wester, polis Wester no tin nada ke ber den e kas, e tabata ter plaatse si, pero e no ta esun ku ta den achtervolging, ke men mester watch out. Noord a a persekushon. Kòrda bo, e kos a pasa na Post Abou ke men polis di Noord. Ta esun ku a handle e. Ke men cuidao ku bosnan ta pone nomber i portret di polis robes, paso. Bo por ña bo den problema. A splika varios hende hier, entre otro coleganan cu esnan tende, pero no ta e persona ey. E persona ta traha na wak di playa y e patruya ke persegui e mucha homber ta patruya di Noord. Y ademas wak den comunidad riba riba common nan ta bisa, ah dikon bo ta pone potret di polici, ta potret di ladron of otro hende ka tira si bo ta pone. E ta bin. E ta bin, kere mi. momento ku nan ta bai schorsen, e personanan a suspende. Anochi bo kana dilanti. Wa ami no por, e polis no ta un sospechoso, ami no por ser sospechoso. Na momento ku mando polisial onzegge toegang anto suspende i nan bai over na detenshon of algo, e ora si el a drenta den nos kaya. E ora si el a bira sospechoso, meskos ku kalke otro sospechoso, i su potret ta bai parse riba bintikuater ora. Pero tanten ku OM, fiskal òf mando polisial no ta mira ke ta un sospechoso, ami no por hasié. Pasobra si no ami tin un problema. E hecho ku polis a tira no ke men nada malo. Ainda. Pero investigashon tin ku sali. Tene kuenta ku polisnan tambe ta biba ku un trauma ku no muchu aña pasá nan a bai un asistensia na nort, un hòmber sali dal un polis un blòki den su kabes mat'é, Tino Ruiz. Kosnan ku a pasa. Ke men. Atrobe. Ami no ke hunga lansa i shasha pasobra mi no ta. Pero mi ta bisa bo ki pueblo ta papia fosi. Pasobra nos trabou ta komuniká loke pueblo ta papia. Pueblo tin un doló ku e e e si bo ke yama un krimen pa mi lo mi e overtreding di ku e gaita ta kore sin lus patras. Aparentemente awor un persona ta bisa ku e ta drai outo ki koni. Polis lo a mir'é of hende lo yama polis, pero con tal cu polis a bisa e no tin luz patras, nan a duna instruccion di para, bo tin cu para, no ta discusion. Pero si esey ta bay over na un persecucion y losmente tiro cu consecuencia fatal, esey ta bira fastioso. Awor ami no ta tey, pero mi ta bisa bo esey ta fastioso. Unda un banco na cabi hort, un cota cu na cabi, a no si mak mey na tira traco riba Aruba Bank mata hende na Noord. E momento e polis ta cayente cayente. Na polis mi sa para, bo no para, ta basha bario bo, pasobra na cabia atraca un banco. E situacion ta cayente. Pero cinco ora di marduga, un auto sin luz, bo ta persigue. E, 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 e ta dudoso. Mi ke bisa ke ta malo, mi ta bisa bo e ta dudoso. Uno, dos. Te caminda cu Speed a sali core pa polis, ba los un tiro, dal un bala den su pia, el a cay, of ba dal un bala men, bala cu e malo, ma los un tiro, e no, e no a para, den el a sak, net ora el a sak, e bala coge, Dios pordona mi. Pero cu ba los mas cu dies tiro, ama wak, si mi no ta equiboca, ama wak number diesocho riba un di e. Kada kada tiro polis ku pone un kona dje, un number. Si mi no ta Kada ekiboká, huls. kada huls. Si mi no ta ekiboká, no quote me, ami segun mi moa diesocho ebou. Eigenlijk- Famia, eigenlijk famia un kabe hou- bisa speed, famia kabe bisa speed, ku na hospital nan konta dies tiro alkansá e gai. Mi ta mi ta bezig mi ta bezig Nos verifikando. ta bezig verifikando ku polis. Kon bo ta bai hustifiká e koe mi ruman polis? Kon Si ta bo ta asina, no? hustifiká? Si Si ta ta asina, asina. si ta asina. Si ta bèrdat loke famia ta bisa, kon bo ta bai hustifiká ku bo mester a tira lòs diesocho tiro pa dies tiro alkansá un muchacho di diesocho aña ku no kier a para pa bo? Ami no sa ruman. Ta abo tin bo traha bo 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 proces verbal awo, bo mutasi, bo splika bo mes Water ke deg bo pasa. tin otra heves. Pero ruman, wak bo E traha chens pa mi water deg. si e ko bai robes, e chens ta grandi ku e polis ta bai manka. E polis ta bai tin problema serio. Si ta asina, no? E prome Ta spera. impreshon. Wak, nan ta bisando mi ku e motibo di persekushon ta balido. E prome impreshon di polis ta ku e motibo di persekushon ta balido. Ke mi no ta zomaar. Pero mayoria polis ku mi papia kuné, asta hopi di nan penshoná ku a traha shen aña recherche, ku tin hopi ervaring, a mira hopi di kone ki pasa den hopi kaso. Un di nan a konta mi ku di aña ochenta di Pink Panther, ami no sa mes ken ta Pink Panther. Ku nan polis a tira tempu, abo mester kore ku e aña ochenta. Anto nan ta bisa bo ku e bashamento di bala i ta manka e polis pisá. Pero atrobe, ban bek na unda nos a kuminsá, nos a primintí e polisnan ku nos lo duna lans i shèshi espasio pa nan hasi nan òndersuk. Nos tin konfiansa ku nos sistema hudisial ta funshoná ainda. Mi ta spera ku no tin politik den e parti aki pa lans i shèshi por zoek uit a pie de la letra, speed tamaño, konfirmashon di bisiñanan ku ya kaba nan a bishitá vários kas. Hasta, duna. hasta un di e kasnan tin kamera, el a bisa polis e no duna nada. Nan a bai buska un, un fiskal bin pa kohe e mashin den beslag bai kuné. Um, ora bo bin ku un karta di fiskal òf hues, bo eigentlik bo ta obligá na duna e, e, e grabashonnan ku bo tin den un kaso penal, un kaso kriminal. E persona no kier a dun'é, nan a bai kuné den beslag. Pero esei ta e situashon ku ta andando. I i i wak e kone ki ta tuma nan dia. Anto un koko tin pasa awe mañana ta keda kla. Pero rumannan aki nos tin un situashon ku ta hasiendo doló banda banda. E ta hasi e ta hasi doló na banda di e polis nan, nan ta sinti awor mundo ta riba nan lomba, mundo ta ataka nan, pero mundo ta riba bo lomba pero abo ta na bida mi ruman. Mundo ta ataka bo pero abo ta kobra fin di e luna aki. Einan tin un mucha homber diesocho sebe aña ku mundo a kaba ku su bida, kaba e laga baby atras un par di luna ku un hende, spera ku no ta bo, pero un hende tumbe kria mucha te ora diesocho aña ho, si resulta ku outoridat a faya. Pasobra esei mei a pasa ku aresta si tin a basha bala mata dos hende na na seaport. Esei ta ora ku nan a bai habri porta dje outo patras un bala a Un polis accidentalmente a bai. Accidentalmente. Anto nan kere ku ta di otro kaminda e tiro ta bin Nan e a polis safety nan auto. Safety bata tur dos Tur dos sinta hende. den auto. Ei nan sinta. A resulta ku. Nan haya droga si no? Nan haya un dies kilo di droga den Pero e a un resulta ku transakshon. ta tin droga pero no tin arma. Nan ni a tira riba nos, ni un tira. I hues a kondena ku nan debe kria yunan di e hendenan aki te ora ku nan diesocho aña. Tin yu chikitu. Ta kòrda abogado, e fiskal a bisa, pero ta bendedó di droga nan ta. E hues a bisa e lei ta papia di kostwinner. Nan nan a libra e polis así di tur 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 tur. Pero pais Aruba tin segun mi claim ta dos No, miyon. pero segun mi nan no a logra. Mi no ta kòrda, mi sa punta David Kock, ta hopi aña pasá. No, pasobra e tempo ei David Kock ta abogado i David Kock ta abogado Arthur Dowers tabata minister. Minister di Hustisia. Di Hustisia e momento ku e demandanan a kuminsá bin. Pero e tempo ei gobièrnu di Aruba, lesa Ministerio Públiko, gobièrnu A para dilanti tuma e sla p'e polisnan. Anke polis ta fout. Ministerio Publico a gewoon Tum'é. Absolvé nan di tur piká di tur ko. E ta situacion di trabou. Ta den nan trabou nan mata dos hende por nada. Sefta nan. Sefta nan ku bala. Nan no a tira, nan me a tira, nan me, nan ku nan a tira otro anto nan basha bala tir'é. Ku Ministerio Publico i Kuerpo Polisial i Gobièrnu di Aruba lo bai hasi mes kos awor den kaso di e mucha hòmber rubiano kisa kita ta dos kolombiano. Ku nan ta bai hasi mes kos awor mucha hòmber rubiano nos no sa. Pero e mucha hòmber ta cost winner no. E ta traha, e ta kriando un baby. E traha na un supermerkado E ta traha na un supermerkado na Nort, Buguruya. Awel ken ta bai kria yu awor? Pasobra si resulta ku e mucha hòmber no ta robes, den sentido ku a hasi mal uso di poder tira e mata, un hende mester bai kria e baby ei i bai paga tur su gastunan. Etcetera. A no ser cu resulta cu ora bon investigacion bay banda banda e por resulta cu no polis a haci lo corecto ke mucha homber no a para mucha homber manda auto polis ta bisando mucha homber manda auto riba nan mi tin cu wak ainda con pasobra si ami ta coriendo trae speed. Speed dilanti, ami su tras ku sirena. Pow, wow, wow, para, para. Kon mi bo manda auto riba bo? P'esei mi ta bisa, nos no ta tei, nos ta No, no, kiko p'esei mi, situashon mi, ta. e investigashon tin ku saka afó. Manda auto ta ku si ami ta para na krusada, manera polis ta konta, nan a pone un takelwagen blou, e tempu e pa gar'é. Si ta kore pa polis, nan a pone un takelwagen para mei kaminda drive in pa nan gar'é. En por a kore, mi ser a para, e ora riba banka. E ora riba manda auto di polis, pasobra mi ta warda bo bin. Pero si mi ta bo tras, a no ser ku a bin un otro patruya, pa par'é i den e proseso el a manda auto riba patruya. Pero esun su tras, mi por manda auto riba un hende ku ta mi tras. Pero atrobe investigashon di ku saka afó, esei ta loke polis ta bisando, ku el a manda auto riba nan, anto p'esei nan a hasi uso. E reakshon ei ta basá riba riba el a manda a auto. usa nan arma reglamentario. Ke men, pero mi ke sa nos ku skucha, bo bo tin bo tin e señora e e vocero di polis Pasobra nos tin mas informacion drentando cerca nos ki den. Por tanto nos por pasa un rato laga nos scucha señora Liliana Rasmijn, vocero di Cuerpo Policial, cu a bin a bin e sitio y a duna e prome informacion di kico ta locual cu a sosode y y y y kico tin pasa awor. Pasobra e hopi hende ta manda ah polis ta investiga polis, el a splica cu normalmente ora polis los un tiro, landsrecherche tin investigacion, loke protocol ta tambe nan ta kita e arma di polis. pa nan bai investigá e arma, wak si e balanan ta kuadra ku e arma i e balanan ta loke polis a duna e mando polisial a duna e polis. Ma si ami ta polis mi tin pistol dieskuater, diesinku na modo di bisa. Anto mi tin dies bala i kada bala tin un number. Nan mester haña balanan ei bou. Si nan haña bala ei bou ku no tin number ku abo tin òf ku e otro polis tin e ora ta problema. I e pasa no, e pasa ku polis a lòs tiro ku arma ilegal of ku arma ilegal of ku bala ilegal. Tur e koni ta koni ku tur anto p'esei nan ta tuma e arma den beslag. Normalmente e polisnan ta wòrdu teni paden. Ora nan kita bo pistol for bo, bo bai riba kaya. Entonces bo ta haña benen dienst. Bo ta traha paden, un hende bin duna keho, hòmber bringa ku muhé, nan hòrta bo bisikleta, e polis paden ta tuma e keho. Esei nan ta hasi normal. A no ser ku e kaso tuma un otro direkshon ku por ku por bin ontzegging toegang i òf detenshon. Esei ainda nos a papia di dje i no ta lokual ku mi ta komprendé ku ta na ku ta na ku ta mirando ta bin. Pero manera awor ku nan ta mirando kamera por ta awe nan ta bai wak un kamera ku ta mustra kos diferente e kopo bòlta ta loke fiskal disidí awoki e dos polis aki nan libertat ta den man di òfisir van hustisia pa disidí kiko ta bai pasa. Komunidat no tin ke rabiá, esei mi ke bisa. Komunidat tin ke rabiá, hende ta bisa bo sa e gai ta fouto ko pero e meresé pa bo tir'é ku diesocho bala mat'é. Awor famia ta bisa dies bala pa mata mi pa bata mi yu òf mi sobrina òf mi primo òf mi ruman. Anto esei polis mi hustifiká ta kiko a pasa ku ta ku metrayeur bo a tir'é òf ta kiko? Pasobra ta polis bo ta, ta militar bo ta hermano, bo ta basha basha bala. Sefte bo a sefte e outo. Pasobra e gai no tin lus patras. Bo awor despues a resultá ke tin rijbewijs. E momento bo no ta sa. E momento di achtervolging bo sa ke tin rijbewijs. Ke men e ora bo por usa esei. Pero laga nos skucha señora Liliana Rasmijn di vocero policial riba e e echonan. Kòrda bon, e kaso ta bon investigashon. Nos tin ku bisa ku djadumingu, awe djadumingu, sinku or di mainta, patruya di Noord ta mèld na sentral di polis ku la nan lo ta persiguiendo un Toyota Vitz ku ta koriendo iresponsabel i sin lus sendí. Ora ku esaki ta trata di e promé informe. Polis a duna señal pa e para, pero e no a sigui òrdu di polis. Na altura di Madiki ta logra par'el i na unda ku segun promé informe e outo e lo mester a manda outo riba polis. Polis na su turno lo mester a tira i na unda e bala lo alkansá e shòfer maskulino di e outo. Polis na su turno ta pidi pa ambulans i hefenan pa bini e sitio ku máksimo urgensia. Ambulans a yega n'e sitio di susedido i ta hasi lo máksimo pa yuda e shòfer pero lamentablemente no por a hasi nada mas p'e. Dòkter forensiko ta presentá i ta konstatá morto mi ta duna inisialnan para respetá e famia ku ta ACL di diesnuebe aña di edat. Polis tékniko ta kinan presente. Tambe nos tin Landsrecherche mirando ku ta trata di un polis, dus e kaso ki ta kaso hopi serio, nunda nan ta hasiendo nan investigashon. Tambe nos tin Departamento di Slachtofferhulp tambe i mami ku boso por wak e polis forensiko. Dus di nos parti ta un kaso hopi lamentabel, nos ta e famia nos ta desea nan hopi forsa i kòrda ku e kaso ta bou investigashon segun ku nos tin informe nos lo keda update e pueblo tambe pa sa kon e kaso aki lo sigui anda. Esaki so mi por bisa kiko. Nos tin mas colega tambe cu tabata na e sitio despues di e accidente y mañan nos lo tin un reportahe completo riba e parti aki pero heel snel even riba e si bo kier mira hulandes nan ta bisa e plaatsdelict e sitio unda cu tur cos a caba. Chòm ki ta koriendo pa polis, a drenta Mandiki Kavel, probablemente e no konosé e bario pasobra e ta biba na Sabaneta. No sa si polis ta tir'é promé, pero dado momento bisiña ta konta nos ku e ta pasa bai, nan ta tira, e ta bai dal den asera, bai dal den un mata. E ta un dead end, e no por bai mas. Einan atrobe ta hinka e polis den un situacion facioso, pasobra si e ta den un dead end, anto e ori e e bon paki bo ta tira? Scucha un Mande, mande pa video nan. ora aki. Y Nos a mira, cabe, y nos a cabe, scucha. nos a cabe un video fresco, fresco kinan. Boso mes scucha con e tiro Hese, nan cay. hese television, yama e bisiña, Hese bise, tocó. sende, sende television, mira aki, paso video fresco, fresco cabe drenta kinan. Paso e guy ki yega na un dead end. Bisiña ta bisa ora e guy ki a dal, dal den palico, ainda ta bisa gun nan ke lo a baha fe auto, nan lo a tira na pia ainda. Mi no sa. Awor mi si mira ki camera ta mustra, pero ya video nan a cuminsa circula caba. Pero, Shona, bo si bo scucha, nos ta pone, nos ta keda ketu, hisa volume pa mi, y nos ta pone video aki pa boso mes mira. Mira, esaki ta Esaki ta material. cinco ora y diescinco di marduga, Cinco ora y 46 seconda. Ariba lo ta sali e ora exacto. Los cola. Esei no ta único sosodé, esei ta un kaya ei banda, su tras of ei banda, pero pero Roma Tin mas video dentro aki. pero Romana boso a skucha kuantu Nos a bisa boso kuantu video dentro. tiro a kai. Awor bo ke splika mi Tin un video mas. Bo ke splika mi ta kon bo ta tira asina lihé tras e otro. E koi ta zona kasi un metralleur bro. Bo no tira y warda o haci bala raké. No, ba keda basha bala. Ta, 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 ta. No, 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 no. O sea, ban wak ruman. Poco poco e percepcion ta cuminsa ta cambiando. Pero esaki ta video di pueblo. Aki nan ta 24, nos no ta recherche, pero nos ta, nos ta ke pueblo y pueblo ke pa polis haga un investigacion completo y husto. Nos no ta pidi bo pa ser niun polis, Nos no ta pidi bo pa hasi niun hende sospechoso sospechoso ku no mester ta, pero nos ta pidi bo si hasi un investigashon husto. I si resultá ku e polisnan ki ta robes, i manera mi ta skuchando aki ta ta bala nan komo al estilo militar a basha riba un mucha hòmber di diesocho aña, anto e ora mester atendé e asuntu aki tambe. Pasobra te awor e ta mustra na Kòrsou, nan lo bisa e e videonan ta mustra fèrfelu p'e dos polisnan aki. Pero laga nos mira un otro video di un otro kas ku ta duna un otro realidat. Aki nan bo no tin audio pero bo ta mira. Dal un bia man. Bo ta mira e persekushon. Bo ta mira den un dje kayanan ora ku nan a pasa. Un un auto di polis atras aki. Hopi duro ta koriendo si. Wak un auto por ahí dilanti. Esaki ta e parti ku mi ta kere Central Post ke men. No hasi un persekushon. Pasobra auto ku ta saliendo nan por a haña su morto kens. Abo ta bai trabou, polis ta bin un persekushon, pasa dal den bonda. P'esei Centrale Post a bisa e gai tene kuenta, pasa esun promé, tene kuenta ku boso seguridat, e polisnan mes i di e otronan, i otro hende ku por ta den tráfiko n'e momento ei, pasobra no ta bale la pena un persekushon. Na final nunka nada bon ta bin. Òf e polisnan por bòlter outo kai, ei pas den pasado, spidi i kòrda, polisnan den persekushon bòlter outo, malográ nan kurpa. Pakiko? Siendo ku Aruba ta 30 kilometer, bo ta gewoon wak A 60 djesun, ta outo di spita tra. Bo sa una spita biba, ah, bo ta kore pa mi, ta bon no, ma ainda mi ta bin buska bo na bo kas, anto mi, mi ta bai ku bo e ori. Masha poko bo no sa ta ken, pero nos ta bolbe pasa. Esaki ta imagen, pero bo no ta mira persekushon, pero bo ta skucha zonido. E zonido aki ta un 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 prueba palpabel y clave, aunke bo no ta mira kiko pasa, pero bo ta scucha e secuencia si di con bala a canta den e pueblo di Mandiki Cable cu tur consecuencia cu esaki por ta tin, cu bala por a coy bisiña, bala por a bay den cas di hende mata hende durmi den nan cama. Pasobra bala no ta discrimina, una bes bo primi e gai cu e proyectil, e bala sali, En ta wak si ta homber, muher, si ta avp of mep, si ta preto cu blanco, bala sali, e bala no tin nomber, bay e ta bay. Y loke a haña su dilanti e ta caba cune, manera cu el a caba cu bida di un mucha homber di diesocho aña. Pero scucha con e cos ke pasa. Ey bo ta scucha ta e e Hopi pisa den henter e asunto. Pero speed, ami scucha diesocho bal. No, mi no scucha. Si mi scucha bon, mi scucha diesocho. Diesocho? Mi scucha dies duro y despues a sigui ocho menos duro. Pone un bia mas. Pueblos, conté cu nos. A bosnan hunto cu nos a lansa Sherja awe merdia. Paso, paso mi ke mami mañana niun hende bisa mi no, bosnan, no, esaki ta prueba palpable. No ta nos ta papia. Camara y grabacion di bisiña, bo ta mira e fecha, bo ta mira ora cinco or y dieseis di marduga cu nuebe seconde. Asina Prueba palpable pa sa kon a usa forsa bruto pa para un persekushon di un mucha hòmber di diesocho, diesnuebe aña koriendo sin lus patras. Awor ta resulta despues, despues ta resulta ke no tin rijbewijs tampoko. Pero skucha, konta e balanan huntu ku nos, pasobra segun ami, mi a konta diesocho, pero ban kont'e huntu. Mene un echo tambe. Ah, pero un echo. Pero tin, e tiro Tin basta bala. Mas ku 10. Basta bala. Segun mi tu dos policía, tu cuánto cuánto bala ta carga de un peña? 17 bala. 17 bala den peña. Si bo Den hinka peña. un den den e kashi ta bira 18. 18. Pero, Pero normal e nan- kashi ta 17 bala. Pero normal un policía un bala den peña den e No, kashi. no, no, no. No mag. No, no, no. Si No, ta no, arma. no, bueno, no ta así. Paso pa no me un safety tambe. Bo bo ta kana ku bo ku bo Arma. un Kaya hende Ora bo bo arme, e ori un bala for di e 17 ta sali for di e peña bai ariba. bai den e loop Den loop. ante ora e ta keda. Ki meta 17 bala bo tin. 17 bala. I un otro extra di speer. O si nan ya 18, seki men ku tu dos lo tira. Tu dos. E otro mester tira por lo menos un. Si ta, si ta asina ke gai ke tira su so 17 bala. Pero por ta esun a tira 10, e otro tira 8, bo sa. Sí. Pero e ta zona hopi trai Un, un, otro. un, un peña den 17 bala. Es un di arma di polis. Pero e ora e ta zona ku e ora si ta un polis a tira, un ta stuur toch? Esun ku ta stuur un por tira. Ja. Si ta John Wayne me bo tabata ku un banda di mas No, pero segun como de na bafe auto, pues auto el auto llega un dead end. Esei bisiña ta contando nos colega un rato pasá, ku nos colega na bai papia ku bisiña. Awe. En ta bisa ku e auto a, a dal den acera, bai dal den un mata, den un dead end. Pero- no tin camina mas, e no por, e no por El a kore. drenta, el a drenta den e ko, den dead end, el a lora back. Polis a para baha, anto den proceso mi ta kere, einan polis a tir'é, Anto e ora ei e por a sigui stuur. El a dal den acera bai dal den e mata. I nan ta bisa ku despues. I el a haya bala kabe Pero nan ta pone si, nan a sigui tira despues di esei, segun e bisiña ta konta. Pero trobe lansa i shèshi mi ta skucha e señora ki bisiña ku a. Testigo ocular di con a tira e asa despues cu ya caba e auto a para y cu probablemente ya por ta hasta morto caba. Nos no sa, pero nan a basha bala. Pero bo ta scucha con lihe e bala nan a sigui trae otro. Ta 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 ta. Unda tin un momento di reflexion bisa Jesus, wara mi ta mi ta tirando di mas. Awor mi ke pidi Aruba completo. No laga e situacion aki, e ta doloroso, e ta doló, e ta e ta doló pa famia ku a pèrdè un yu djes forma aki por ta e ku no mester a pasa, nos por bisa e por a para, evitá e problema aki, el a kore, polis a tira, polis no mester a tira, pero mi ta pidi e komunidat di Aruba no laga e situacion aki pone hende haya rabia ariba polis. Pasobra mi ta mira ku awor ki ta mira un grado di rabia, nan ta generalisando i manera ku tur polis, nan ta kohiendo rabia riba polis tanto mi no ke pa e koe yega asina leu. Pasobra kon ku bai bin si e polis aki a aktua robes e tin ku bai paga pa su pa su akto, pa su aktuashon. Pero esei no ke men ku nos tin ku bai mancha tur polis pa motibu di e situashon ku a pasa. Esei ta un petishon ku mi ta hasi na e komunidat. E investigashon ta andando. Lo haya klaridat. Pa mi ku e polis keda di pèrdè su trabou. Esei a mi ta esei ta mi opinion personal, esei ta mi pensamentu. E gai aki e polis no ta bai skapa di e kos aki. Pero esei no ke men ku bo tin ku bai awoki tira palabra di e polis, bebí òf algo den karnaval ke koni. Ban keda chill. Nos tur mester di polis, polis tambe mester di nos pa hopi kos, pa investigashonnan etcetera, meskos ku nos tambe mester di nan. Pues no laga e situashon, e situashon ki ta, e situashon ki ta un situashon lamentabel, doloroso. E ta doló pa esun ku a pèrdè su ser kerí, e ta doló tambe pa e kuerpo polisial, pa kuerpo polisial tambe e ta doló. Pero nos mester bira awor aki un situacion caminda cu nos ta bay coge rabia riba otro, rabia riba polis. Esaki ta un caso. Mi ta spera cu mas lihe cu ta posibel, na momento cu tin un claridad, den e caso aki mando policial, mando policial sali afo y duna un tiki update. Di henter e situashon. A kompa di ku Ramon Arnhem ta tin un siman afó pa biahe di trabou, el a kaba yega den fin di siman i e lo ta evaluando pa entre awe ku mañan. Meneer Arnhem no bai tarda. Doe even snel, paso e komunidat ke skucha bo. No la keda simplemente un deklarashon di Liliana awor No, no, no. ayera. Abo komo korpschef tin ku sali awor i duna pueblo kara. Bo tin por duna e famia kara pa kuminsá. Bon òf malo, Un mama ku un tata pèrdè nan yu na un forma nan no a deseá. Ni un mama un traha yu pa polis tira mata. Kimen bo tin kuenta pa bai duni nan. Bo tin pa bai konsolá nan. Bo tin ku konsolá e famia di e polisnan. Pasobra e polisnan tambe nan spit a bisa tur dos tin doló. Polisnan tambe ta sinti fastioso, sinti malu. E dos polisnan ku ta den e patruya ei di nòrt. E 598 otro polisnan i personal di kuerpo polisial tambe ta bou preshon awor aki nan. Nan tambe ta sinti hopi fastioso. Pasobra manera Speed ta bisa bo por generalisá. Mañana Speed echa un baina bo ta bisa si pero Patrick ta meskos. No. A Patrick hasi algo malo no ta Speed ta meskos. No. Speed ta Speed, Patrick ta Patrick. Bo bo por generalisá tur polis ta meskos. Si sa si resultá ku algo no ta bon, kòrda bon, investigashon ta andando. Lokual nos ta bisando bo ta i bo lokual abo kabi skucha huntu ku nos. So ta e video ki ta kaba nos kaba ñe. Nos no nos no ta tene promé. Kimen ta hañ'é nos a skuch'é huntu. I bo ta skucha e sekuensia di bala e no ta mustra bon pa e dos polisnan. Pero nan tin ku bai duna kuenta i rason awor. Nan tin ku bai hustifiká den ki situashon nan ta tin nan nan tabata sinku ora i dieseis di mardugá djadumingu mainta den Madiki Kava dikon nan a lòs tiro di e forma ku nan a lòs e. Nan tin pa bis'é. I ora ta keda na Ramon Arnhem si e ta kere nan, ta keda na Hoofdofficier di Hustisia si e ta kere nan, ta kere na Señora Procurador General si e ta kere nan of si ta kere famia pa tuma un desishon si ta bai investigá, si ta bai persiguí of ta bisa no, polis a aktua manera mester ta. E mucha hòmber no mester a kore pa polis. Mester a para, lo bo a evitá tur henter e problema ku a sigui despues. Pero e ta un situacion facioso, pasobra den tur e koki tin dos partido. E famianan na keda hopi, y di un manera, ami tambe tin yu, brother. Ta kere mañana tira asina ki bo ta bin hustifiké kon mi ni manera bo hustifiké. Ke men niun tata niun mama no desea e koki pasa ku nan. Ke men pero nos lokual tur hende ke i ami ta keda boga p'e nos ke hustisia. Nos ke un investigashon husto ku e mucha hòmber ki su famia ta sinti ku polisnan ta investigando korekto i no ku tin un vooroordeel, no tin un prehuisio riba e investigashon ku ya kaba promé ku nan kuminsá investigá, no no e mucha hòmber ta fout. Mira tur kos, evaluá tur kos. Lokual ku mi ta komprondé di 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 den den fuentenan den polis ta ku e promé impreshon ta ku polisnan e persekushon ta korekto. A topa ku un outo, e outo ta hasi desòrdu, outo no tin lus, motibu pa par'é. I ta bèrdat. Si ami kore mañana riba kaya sin lus, polis ta para mi, ken ku mi ta? Mi kore zigzag riba kaya òf na un manera iresponsabel, nan ta para bo. Polis nan ta. Ke men, esei no ta no tin un problema kuné. E persekushon i loke a sosodé despues, esei mester bai wak awor si el a bai korekto. E prome e prome videonan a kuminsá sali, nos ta wardando riba mas, di mas bisiña a informá nos ku nan ta bai manda. Awendia bo mester danki na smart system mayoria kas tin un kamera. Pasobra awendia ku kriminalidat bo mester tin kamera, bo anda mi kas tin kamera tur rònt rònt. Ke men no bai echa baina den Santa Elena straat pasobra nan ta wou fe rotondo bin fe banda di Wendy's kaba mi ta kere. Ke men e e e Awendia hopi kas tin kamera ku ta bai ta e testigonan i e pruebanan despues ku un akto sosodé. Awendia, por ehèmpel, bo haña un aksident den Koningstraat, bo a manka yen kamera den Koningstraat. Nan ta wak e aksident fe promé ku el a sosodé te despues ku el a sosodé. Awor den Madiki Kabel tambe tin vários kas ku tin sistema di di kamera i ku awoki ta sirbi komo un un prueba palpabel di kon kosnan lo a bai. I esei ta, si e polis bisa por ehèmpel den su proses verbal, m'a lòs tres tiro, nan a haña diesocho huls i bo skucha e bo skucha e video kuantu tiro a kai, e ora bo tin un problema ruman. Awor si bo a bisa m'a lòs ful ful mi mi peña, peña ta e e e kashi di bala ku ta pega na un pistol, un pistol ta bou dje bo ta pega un peña, den e peña tin diesshete bala. Anto, si abo mester skibi, ma pa, pa ma para un auto, ma los henter mi peña, anto bisa bo ta un waarschuwingsschot, bo ta los prome, despues bo ta tira un gericht. Pero ba, e parti ei di e cantidad di bala, segun mi, ta e problema mas grandi ku polis tin pa bai surpasa awo, si e ke mantene su trabou i mantene su su libertad, por lo menos. Pero Laga nos ban mira den ki direkshon e asuntu aki ta bai. Bèrdat, bèrdat bisa esaki ta notisia mas papia, e talk of the town desde ayer. Hopi opinion, hopi hende ku opinionnan emoshonal, hopi hende ku un prehuisio for di ayera, di kual a trese tòg basta fastios den komunidat i p'esei Speed a pidi mi tambe ke pidi mi parti, laga nos tene un tiki kalma un ratu. Laga nos no ban generalisá i laga nos no bai bringa ku polis pasobra ta nan trabou. A bisa e tiramentu tabata rechtvaardig. I mesora nan ta kita e arma for dje polis, no? E ta normal, no? Kita, normal. Un proseso normal. Proseso normal. I nan ta manda nan paden mesora, bo nan no ta keda bou. No. Na momento un kos asina pasa, e polis ta bai warda mesora. Pasobra bai kuminsá skibi loke bo a hasi. E momento di nan sa ainda ku e kantidat di bala ka kai. E polisnan ku ta di bou e ora ei no ta e polisnan ka tira. No. Dis pa boso sa. Si esun ka tira, e protocol ta momento bo los tiro. Nan ta wòrdu moví mesora for di sitio. Momento nan yega nan ta voer bo af. Nan ta hiba bo wòrdu di polis, nan ta kita bo pistol for bo. Pasobra bo pistol ta un bewijsmateriaal e ori. Esun ka tira, si e otro no tira, esei otro problema. Esun ka tira, nan ta kita bo pistol i nan ta bai investiga, nan ta bai check bo man, pasobra ta keda polvo den bo man komo prueba ku bo a tira. Schiethand. Bo schiethand. I si nan a bisi bou si mi ta kere nan lo check e schiethand di e chauffeur tambe djis pa seguridad si e guy ki lo a los tiro. Si bo los un tiro anke bo bo hasi bo man limpi bo ta keda ku polvo riba dje. Pero no hay arma, si no hay arma e vocero di polis ta bisa mesora pasobra e lo tabata un punto di defensa pa nan. Nan nan lo pasobra na kuminsamentu ei bou un polis lo a bisa un di amigonan si bo guy a tira riba nos nos tira bek. Mi no sa si el a bis'é djis pa kalma e ko, pero en todo kaso mi a komprendé ku no ta tin arma den outo i nan no a haña prueba di tiramento. I si nan a haña nan lo a bisa. I polis ta bisando si ku el a manda outo riba nan. Awor kon esei ta hablashon bai wak? Pasobra bisiña ta bisa el a yega na un dead end, ke men por a sigui bai. Polis tin e kaminda será lega un dèt en la dal den un pali ku ba tir'é kaba. Ainda despues pa bolbe sigui tira. E pida ei ta kono ku awor ki mi ta mira esan di Landsrecherche nan tin ku bai investigá i mira kon e koki a bai i i i kon e kos ta hinká den otro. I mira si ta bin un desenlase den e investigashon i den e den e sentimiento mixto pero tòg di basta rabia ku ta biba den nos komunidat awor pa ku nos defensornan di lei. Na final di la kuenta, ora bo bira polis, bo ta bira un defensor di lei i abo tin ku mantené i garantisá ku tur siudadano ta atené nan mes na lei. E ta trabou di un polis. Pero polis no ta pará riba lei. E lei ta konta pa Speed, pa Patrick i pa kalke polis. E solamente ta ku Speed ku Patrick tin otro trabou i e polis tin un trabou di handhaving di e lei pa garantisá ku Speed i Patrick ta atené su mes na lei. Pero e tambe! Pasobra un polis por pasa di lus kòrá. E pasa di lus kòrá, a pasa den verboden, e tambe ta strafbar. Meskos ku mi, meskos kuné, meskos ku bo. E ta haña poko poder na momento ku e ta den un persekushon òf e ta bai den un kaso di aksidente grandi, un atrako. E tin su lus asendí ku su sirena, ta duna e outoridat ku e por pasa asta den verboden na modo di bisa, pa e por yega lihé pasobra tin un kaso di emergensia di bida o morto einan. Pero si ta kere ku su señor e por pasa lus kòrá, e por disidí e koni. Ta bira abuso di poder. Anto e arma den su mayoria ta pa defensa propio. I hopi bia den uso di arma nan ta usa e e palabra noodweer. Abo tambe por aplica pa noodweer como ciudadano. Si ami ta den mi, ahi pasa speed cu mi cubri noticia na San Nicolas, un señora cu su casa ta batié constantemente, ta maltraté. Ta un dia muher ta den su apartamento of den su cas, e homber ta yega batié den un den un un skina den e kamber. E so ke homber, e homber dale, dale, gaita ku kuchu. Anto e señora hañ'é den un situashon di òf bo ta mata mi òf mi ta mata abo. Anto e señora kohe un vas, si mi ta ekiboká, el a dal e homber den kabes. E homber a muri. Nan a detené e señora ora ku polis a yega i despues di un rato òf ta un dia e señora bai kas pasobra el a hasi uso di noodweer. I e por a prueba ku e ta e ta tin keho kontra e hòmber di maltrato, polis a bai kas shen bia pa maltrato, e tin keho entregá, bisiña skucha gritamentu, e bèrdat unda ku nan a haña e gai bentá ta tin un un skina den un muraya ku e señora no por bai, anto el a hasi uso i el a sali liber. Por! Sente bisa noodweer ta konta pa nos tur. Den kaso di un polis, gobièrnu, estado ta duna un arma di kandela pa e defendé su mes den kaso di noodweer. Ku si bo bo bai bringa ku un polis, e ta saka su arma. Si abo saka un arma pa polis, e ta saka di dje tira bo. Pasobra e no a sali fekas e dia ei pa abo tira e mata. Pero e tampoko no a sali fekas ke tin derecho pa mata bo. Anto einan ta kaminda ku hopi bia un hues ta bai, nan ta bisa huzga, na hulandes bisa toets, si e polis a hasi mal uso di su poder òf no. Ami ku bo sintá awoki kuarto pa dos di merdia den airco ta kombersá, anos no ta tei sinku ora i dieseis di mardugá den un hot pursuit. Ke men ta difísil pa opiná i bisa ya ta asina ku a bai. Pero awoki bo ta mira pruebanan a kuminsá sali ku ta kuminsá forma e pùzel. E pùzel no ta kla ainda. Ainda nos no a mira kiko a pasa ei bou. Tin video material, lo sali kere mi, di unda e e persekushon a terminá. Ku lo bo mira kon nan yega, si nan a tira e gai, si el a baha òf no. Awendia video ta graba no? Tin hende ta bisa e gai ta na bida ainda el a baha, tin otro ta bisa no. E gai ta bou no, mi no sa ken esaki. Mi no sa ken esaki. Otro bisa no ta mortuario esaki fe porti patras, pero e e portret ku ta musa e gai benta bou banda di auto ke men e gai lo a purba baha fe auto na tira e mata. Of nan sake pa reanimere. Of nan sake pa reanimere. Anos lo tei ke men mi no por papia pasobra mi no ta di bou. P'esei mi ta bisa bo e ta un pùzel ku tiki tiki bo ta form'é i e ta muchu prematuro despues di un dia algo mas ku un dia so sinku ora i ban pone sinku ora i mei di mardugá awe ta nèt un dia. Pa bo bisa kaba ku ta esei sosodé esei sosodé. Awoki Lansi Shershi ta skuchando e polisnan, laga nan duna nan banda di medaya, ta skuchando testigonan. Tin un mucha hòmber, amigo di di e gai aki, a kore nan tras. Promé ta bisa ke tin el a grab'é, otro ta bisa ke Tur no, hende e ta e bisa ke no a bou grab'é. ta, nos kolega ta bisa ku el a graba. Aparentemente, probablemente lo a graba. Ami el a bisa ke no a graba. El a bisa nos ke no a graba. Awor di historia ta bisa ku el a mand'é Pa un pa otro un hende. hende mesora pasobra e sa ku polis ta bin kita telefon for dje of a ta bis'é delete. Esei ta loke nan ta wòrdu ta wòrdu papiá awor. Kaya ta Ayera papia. tardi ku awe esei ta wòrdu papiá. M'a papia ku e homber dje gai, m'a papia ku e tata dje gai, m'a papia ku e gai mes. E ta bisa mi e no a graba. Ami ta bai loke e ta bisa mi. Pero ei for ta wòrdu papia ku el a graba. Mi no sa. Mi no por bisa. Mi no por bisa. Pero tin otro videonan ku awor aki kumsa sali, manera bo por a skucha den forma di eksklusivo akinan den Enfoke i bintikuater ora kon e tironan a kai. Bo no ta mira imagen di ko, pero ta un kamera ku ta graba sonido I bo ta skucha sirena, e ora ta klòp, fecha ta klòp i e tironan ku a bai. Pues, i ta basta tiro bai. E esei ta loke bo por skucha riba e video aki ku ta un kas den besindario. Ta tin hende ku tin video, ku tin kamera di siguridat, nan no kier a duna, pero e mesun rato fiskal a bin i nan a tuma e material den beslag. Aparentemente hasta e kachó ku den kura hera morde fiskal, segun nos por rekomend'é òf un dje un dje ofisialnan ku a bin pa duna òrdu pa konfiská e material di kámara. Pues esei ta e situashon ku tabata tin den área di Madiki Kavel. Nos ke menshoná ku den fin di simana tin mas akontesimentonan. Ayera tambe meimei di tur e Situacion fastioso aki a tuma lugar di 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 e tiramento marduga. Mas den dia a tuma lugar un manifestacion na Sint Regis, na e beach dilanti Sint Regis Resort, cu ta e hotel mas nobo di Aruba, cu a caba di habri un par di siman pasa. Nan ta yama e beach ei Basiruti, no? Basiruti, Basiruti, pero prome bo bai na bo ta mai pasa ku rato. Dal bai, dal bai, bai. So nan, nos ta bai pas'é djis aki rato, keda bo ei na mes. Nos ta pendiente pa Nos ta pendiente, keda bo ei na mes pasobra nos ta bai pas'é djis aki rato e protesta etcetera ku tabata tin dilanti Sint Regis, pero e tin un historia largu henter e asunto aki ku tambe ta bon pa bo skucha for di nos ki tur e ta ta. Pero prome ku mi bai einan mi kere akorda bo riba Post Aruba NV, Post Aruba NV tin e servisio korporativo pa bo kompania. Abo ke hasi, bo mester e servisio di bode i kurir, Post Aruba NV ta hasié pa bo. Bo por tuma kontakto ku nan, 592 0804 ta e number di telefon. I kampion ku tambe ta warda bo, nan tin djampou awe, nan tin konofes, nan tin piská kòrá di plato, nan tin pikuda, mulato, brazí, I tambe nan tin pa bo e djampou ku pargo, tur. Anto djampou, filet i mochi. Pargo, mochi. Pues pasa kampion rato te ku tres or, nan ta habrí i nan ta warda riba abo. Blossoms Restaurant ta keda aya banda di South Beach. Anto bo por pasa kome dushi entrante sinku dja tardi, un bon kuminda, tempeñaki, 586 3388 pa Valentine's Day tambe bo por bin kome i tambe mi kier a bisa bo ku na Blossoms Restaurant nan tin diesinko por siento pa tur lokal. Bo tin un lokal bo ta haya diesinko por siento ariba bo menu. Pasa bishita nan, nan ta warda bo. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un aksidente Yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. E proseso pa drecha ta bai mas rápido danki na un seis sinku. A to Z Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, 741 48 dies, 741 48 dies ta e number di telefon di A to Z. Nan ta drecha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin te ber ku dak i tur tipo di dak. Atco Heavy Equipment. Abo mester di ekiponan pisá pa move un container di un lugá pa otro? Nos ta handle e pa bo. Bo mester basha edifisio abou, rosa tereno etc. Nos tin tur e ekiponan aki pa bo na Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba ta e supermerkado pa tur kos di ofisina. Bo ta buskando un stul di ofisina ku bo por keda oranan largu ta traha tur dia sin ku bo lomba ta wòrdu afektá ora bo bai ku penshun? Awèl, bo ta hay'é na Office Systems Aruba na Frankrijkstraat. Nan tin tambe material manera pa administratie, ordeners, pen, potlood, envelops, tur tin pa bo haya na Office Systems Aruba. CarQuest ta bende bo loke bo mester pa service bo auto. Taira, tapei tambe nan tin, wiper, kos pa laba auto y hopi kos mas ta loke Carquest tin pa e comunidad di Aruba. Na Piedra Plat e ta situa, nan ta bende verf pa auto tambe, taira, bateria, tur nan ta bende. Fast Ticket and Branch ta e lugar cu abo bo bay bishita, un oficina, sinta trankil eynan, anto nan ta yuda bo y nan ta bende bo e ticket pa bo bay biaha e destinacion cu bo kier. Hasta nan ta mane zorg pa bo haya un bon prijs ariba e ticket cu bo ta bay cumpra. Y nan ta yuda bo tambe yena cierto documento cu cierto pais ta exigi prome cu bo biaha. Esey ta cu Fast Ticket and Branch. Ecogas tin e boter di gas chikito. E ta keda na Tanki Flip y tambe e ta keda na na Tanki Flip y tambe na San Nicolas. Bo ta pasa na bentana, paga na bentana y nan meta saka e boter bashi y pone e boter yen pa bo. Esey ta na Ecogas. Y y tambe Oxi Plus, kora bon, Oxi Plus Oxi Plus, Botica Santa Cruz, cumpra bo Oxi Plus, biba bon. Cuatro capsul pa dia ta yuda bo pa controla bo diabetes, bo circulacion di sanger, etc. Y hopi cos mas, hasta pa bo bista e ta tene skerpi. Esey ta Oxi Plus. Aloha Laundry ta keda na Bergenstraat 26, shownan. E ta keda net pariba di e Kapel di Madiki den Bergenstraat. E prome luga pariba di e kapel ta Aloha Laundry. Bin ku bo pañanan, nos ta laba nan, laga nan limpi limpi pa bo. Bo ta bin mainta, ta bin ochor pa ochor. Ochor di mainta pa ochor di anochi. Djadumingo ochor pa tresor. Bin, nos ta na bo e servisio. Bo ta laga bo paña mainta, ora bo a kaba hib'e muchanan skol bai traha, bo ta laga bo pañanan, nos ta un labá, dos labá, tres labá, diesinko forin pa labá. Ke men, bo tin ku, nan ta parti e pañanan, nan ta benta nan, i nan ta laba nan pa bo. Nan met tin tur kos, diesinku eldo. Esei ta e preis di ganga ta. Anto nan ta dobla e pañanan nechi, bo por bin busk'é bèk den bo mancha, bo por bai kuné. Kiko mas bo ke? Na unda? Na Aloha Laundry den Bergenstraat, einan ta e servisio. Nan por pèkòp tambe, shete 30, nuebe nuebe, nuebe sero. I no lubidá riba E Bed and Bali, Bed and Bali ku tin su Valentine's menu pa dia dieskuater bo bin kome en tin un varios kos nan tin e e loke ta appetizer, lover salad, crab and clam chowder, crispy calamari y tempura shrimps, anto komo kuminda main course nan tin seafood boil, filet mignon, jumbo shrimp, Y hopi cos mas. Nasi Rames, Taste of Bali, nan tin despues dessert, crème brûlée y passion sorbet. Anto tur esaki bo ta haya na Bed and Bali pa di San Valentino. Dos ochenta, sero kuater, kuarenta ta e number di telefon. Pasa un sa reserva for djawor y caba. Dos ochenta, sero kuater, kuarenta. Nos ta bay continua cu mas informacion. Unda cu. Manera Patrick a bisa un rato pasá, tin un grupo di lokal ku no ta masha kontento ku loke ta e situashon, e situashon di e Sint Regis, e beach dilanti dje. Ora bon, e koe tin un historia. Tereno a wòrdu duná pa pa hotel, nan no a sigui kuné, despues No, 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 ta hopi bon esei, hopi Otmar bon. despues, aunke Aruba por a logra recuperá bek for di esun ku haye, pasobra e mester a desaroy'é. Marisol a kuminsá promé. A dun'é. Nan no a No, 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 desaroy'é. Marisol no dun'é. E koki ta na Aruba Palm Beach Club. Kontami. Ku ta unda Strand Police ta awo. Einan ta ta Aruba Palm Beach Club. Ami ku bon nase. Ta kere mi tata lo nase tampoko. Koi hopi, hopi aña pasá, sesenta, setenta aña pasá, E tempi un meneer ku yama Guy Eyman tabata presidente di Aruba Palm Beach Club. Un ta tin niun hotel, ni Aruba Caribbean, niun, niun, niun. Bashi. Tin nan hende ta bai entretené, lama, dal drinks. E tempo ei nan a duna e tereno ei di un hotel. Nan a duna un tereno, e tereno full ta di dje. E tempo ta mondi, mondi ta ta. Pero nan desaroyé den plaka. E Aruba Palm Beach Club a bai malo, anto Aruba Bank a a tum'é. Papiando ku Aruba, Aruba Bank ta selebrando shen aña, ke meta hopi aña pasá. Anto despues di hopi aña, ora ku a kuminsá ku desaroyo di hotel, nan a lanta un Aruba Hotelco, un kompania rubiano, ku merikano den dje, rubiano den dje, pa nan buska un desaroyador pa lanta Hyatt na Aruba. Papiando un poko di hopi aña pasá. No no logra ku Hyatt. Nan a bin haña Gordona, si mi ta ekiboká, un meneer ku a bin ku Concord Hotel. Anto el a compra e compania Rubiano ei, anto el a traha Concord. Riba un tereno apart. Ora e kos kuminsá bai bon, e ora el a kumpra fe Aruba Bank e tereno ei ku tabata di Aruba Palm Beach Club pa por a desaroyá i sigui rèk Concord. Tempi a bin Alfonso Riverol, despues hopi aña, na aña ochenta, Aruba Hotel Enterprises, anto e kier a traha un timeshare einan. E no a logra. Alfonso ta bai malu den negoshi, e ta bende Concord, efectivamente ta Hilton, ta Westin, ta bende ku Starwood. No, ta bende ku banko. E ta hasi un loan pa e hotel. E ta keda sin paga e loan. E ta ben, no, el a bende ku un grupo, e grupo a hasi un loan na banko. E grupo kuminsá maneha hotel, e ku no a logra, nan a keda debe banko, banko a kohe e hotel den beslag. Ora e banco keda cu demasiado exposure, ke men tin mucho cor riba su, su, su balans malo, bad exposure na ingles, e banco a bende e tereno Aruba Palm Beach Club cu Starwood Hotels. Despues di tempo Starwood Hotel a bay malo, Marriott a cumpra Starwood Hotels. Ke men Marriott International a bira doño di e tereno net banda di rio. Pero Mary ta bisa ami, prome ke esei ku nan a bende, prome ku Riverol a bende ku e e kompania merikano pa operá e hotel, e tereno di tur tempu tabata tereno propio, eigendom. Pero pa por a desaroy'é mihó, hasié mas grandi, e mester a bira erfpacht. Ente tempu di Marisol a hasié erfpacht pa nan. A cambia di eigendom pa erfpacht. Mi ta bisando bo cu Marisol a haci malo, no? Paso nan tin e eigendom caba, ke men ta cambia pa erfpacht. Entonces zomaar bo por bisa cu ya mi por cambia, asina ta bay. Ta cambia pa erfpacht. Anterior di erfpacht, nan a bende Starwood, Marriott, Marriott a bisa Aruba, ami no ke traha un otro hotel einan. Mi ta bai bendé. En por a haña benta p'e. Nan ta pidi diesshete miyon dòler pa un tereno erfpacht. Wak den kaso di Benny ku Otmar kuantu hende bai será pa bende tereno. Sa aki nan ta hotel, anto e ora ta bin e meneer Walter Stipa ku ta doño di e e gebou di Ritz-Carlton, un venezolano. Walter tin Ritz-Carlton na Aruba, tin na Caracas tambe si mi ta ekiboká, i segun mi den un isla den Caribe. Enton Walter Stipa ta ta puntra gobièrnu pa fasilitá pa e kumpra e tereno for di Marriott. Anto esei na 2018 Otmar Oduber komo minister di turismo i Dangui Oduber, sorry, Otmar komo minister di turismo, Dangui, no, Otmar komo minister di infrastruktura, tereno, i Dangui komo minister di turismo a sinta ku Walter Stipa, ku abogado Hans Schifat na mesa. Hans Schifat representa Marriott. Anto tin un portret di nan, e otro portret ora nan ta firma. Seal the deal. Anto Otmar ta bisa nos a seal the deal pa Marriott por a bende I si un tiki mas, un tiki mas, un tiki mas, un tiki mas, kita de, de Oduber. Ja, un tiki mas, tiki Arriba, mas, arriba, ja, hisé, hisé, hisé. Ja, Ja. oké. Sa kita un portret ku Bal hopi, awe. awendia bo ta bisa, bo sa? Bahé un tiki no. E, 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 bo ta Ja. mi, bo ta mira esunnan ku a seal the deal. Dangui ta hari, Otmar ta feliz, Walter Stipa Na bira primi nan, ora bon. ta contento i Hans Fat Pa Corona. Mary, Hansi Fat a Nos corona, amigo. paso Hansi Fat nos amigo tiene hopi aña ta, ta lidia ke tereno na no por bende, Mary no por bende y Mary no ke keda kuné. Anto yori Walter Stipa a kumpré, anto nan a duna nan oké. Un kon mi tin ku bisa si, ora mi bisa bo A, mi tin ku bisa bo B. Otmar sigur, pero mi sa si Dangui ta, pero Otmar sigur ku ku ta e ministro di infrastruktura ku mester duna oké, Segun mi dangi ta sinta einan un tiki pa spek, spek en bon. No, no, como ministro turismo tambe bo tin un rol pa hunga. Sí, pero bo no duna tereno. Pero anyway, te einan. E mester versterke, pa Versterke. pa mañana culpa eso. Pa nos, pero nos sa ken a haña e, e regalo. Como di, ken a haña e maleta de rosas. Te mi dangi ta bisa ku Otmar a haña maleta de rosas di un grupo venezolano. Awor esaki tambe ta venezolano y ta 17 miljoen dollar tin den wega. Mi sa si Otmar so a hañ'é of Otmar a haña e, e reis y, y, y Y dan e haña e flor, of ta vice versa. Pero ta tin maleta de rosas probablemente ta un deal grandi di hopi aña, nan no por a bende. Gobierno di mep, Evelyn Wever Croes na cabes. A zorg Esaki pe ta, deal bay esaki sigui. ta gabinete E- Wever Mep Croes por red. un. Mep por red. Mep por red. A duna ok pa bende e tereno y pa hacié pa un grupo venezolano pa nan bai traha un hotel. Anto guess Pero ke what? deal si cu Otmar, pa mi bisa A bisa B, e ta tin un permiso pa 350 kamber y timeshare. Anto Otmar a bisa nan, mi ta, nos ta duna ok, pero cu e deal, cu e condicion, cu bos ta bahe na 200 kamber y e ta bira un EP hotel. Dus hotel cu bo ta paga pa nochi y no un all inclusive. Mi tin cu duna e Bisa A, mi tin ku bisa B. Esei ta loke Otmar ku Dangui a zòrg. I sa mi ta tin un par di koma a bin asina. Nan tin ku nan tin ku paga pa move e strandpolitie djei. I si mi no ta kiboká nan tin ku traha un park den banda di un park tur mal mal kuidá un basketball. Nan tin ku renob'é asina masha bonita pa un park pa pueblo. 30 meter mas pa no pa zuid e e strandpolitie lo bin awo. Pero ainda nan kumsa kuné si no. Ora bon. Nan tin bash'é abou. Pero awor bo bisa bo si ta ku den henter e proseso aki Despues ku mep por ret a seal the deal, ainda nos por a mira mi me a bai nan, mi un protesta nan aki, mi mes tabatin nan e dia ei pari aña pasá ku Ursel Arends ku akshon di firma, ku akshon di firma, Ursel Arends, tur e hendenan ei. Mi tamba firma e tempu ei, pero despues ken a bin goberná? Raiz ku mep. Ora ku e ta tin e poder den su man. P'esei mi ta bisa bosnan, ora nan tin e poder den nan man ku nan por aktua, nan ta hasi nada. Anto e ora ei awoki, ya, awoki e hòmber mes ta sintá, e mes ta yama taksi tin biaha pa hende, esta Ursel, pa e ta. Ke men loke mi ke bisa e. Front desk, front desk manager. Manager. Anto e ta, e ta ko. Anto Awendia ta yama nan front desk mas, front of the house. Front of the house, ok. E nomber Pero cambia. Con tal cu awor aki e hotel ta cla y nan a staka yen di parasol, paraplu, anto parasol Parasol, palapa. grandi. Pa e Anto, turistanan. Pa e turistanan. Awor nan a rabia cu e hotel, pero amigonan, boso ta laat. Na 2006, Boso mester a bai seka mep. Boso no a bai. Na 2018, ora ku Otmar ku Dangui A bira amigo. a, fa, a bira primo, a bira primo, i nan a fasilitá e traspaso, unda boso tur tabata? Boso tur a bati man, keda keto, pasobra ta mep, tòg? Ey, si ta avp dun'é, kere mi. Nel a grita pasobra tur dia ta kani banda. Awo Nel ta puntra, so Nel ta, y nan Nel ta landa no, bou di pali kui nan basiruti nan Nel ta landa Kore kana y bin tira un kabes. Awo Nel bo meu yu a regal'é. Awo ku ken bo ke rabia? Ku Mike Eman, ku Gerlin Cruz, ku ken nan no di gobierno ta bos nan a regl'é. Awo bos tin manifesta dilanti turistanan, e turismo por yuda. Walter Stipa no por yuda, el a paga 175 miyon dòler pa traha un hotel ku gobierno di Aruba duna aprobashon. Pero shownan, ami, ami ta bisa bosnan, djis sigui usa e lugá. Gewoon kai sinta dilanti e parasol. No, no bou dje parasol, pasobra di, di, Anke esei tambe por. Por. Esei tambe polis a bisa mi a pasa. E tereno ta di Land Aruba. Si abo pone un parasol riba e Land Aruba su tereno, bo mag, pero e tereno ta keda di Land y tur loke tin riba dje, cu parasol, cu e stoel, cu tur tambe ta di Land. Ami ta sa, mi ta cu un articulo mi mes skibi, cu a pasa na Costa Linda. Nan bay te corte perdi. Pero, loke si mi ke bisa, awe, mi tin un dolo cu e hotelnan. Mi no ta bisa nomber di hotel, pasobra segun mi mayoria ta enbolbí. I esei no ta e problema grandi. E hotel ta hür bo para para pa palapa. Anto nan ta hasi negoshi kuné. Speed Andrade, bo ke bai mei ora, bo ta paga tantu. Bo ke bai un ora, bo ta bo ke bai half day, tantu. Full day, tantu. Ama i mira ratenan di hotel, pa bo keda full un dia bou di un palapa bo ta paga 1500 dòler. Bo ta koe come koe bebe dan. Mas caro ku e anochi den de ku e kamber den hotel. Pa bo pasa den solo ku palabra. I tin hopi turista ta paga p'e. Nan ta paga shen dòler, nan ta paga sinku shen dòler, nan ta paga mil dòler. Pero e tereno ta di nos. E tereno ei ta di land. I ni ku bo tin eigendom, tin un roi lijn ta kore na e beach, ta tanto meter p'e beach, ta di pueblo. Awor mi ta mira na varios hotels, Piet, ku e hotelnan ki tambe a keda rek, rek nan suerte, bai te kasi yega orilla di lamá. Ku e stulnan, ku e beach chairnan. Ma bai poko tempi kome na atardi na Marriott, mi amigonan di Marriott na atardi, tin un restaurant ku tin pafó, bo ta kome den awa. Keme e stulnan ta bai te den lamá. Meskos ku na Sabaneta bo tin Flying Fish Bone ta kome. Of na Surfside bo tin Barefoot, tambe un restaurant bo ta kome ku pia abou, anto bo ta sinta den lamá. Eseinan, barefoot por ehèmpel, e tereno no por ta di bo ruman. Tanto meter di e oria di lamá bai ariba ta di gobièrnu. Awor abo ta traha bo restaurant riba mi tereno, traha plaka. Ami komo gobièrnu ta haña nada. Dice erfpacht bo ta paga un bepaña? No, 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 no. Esei ta un koho ku whoever bira minister di infrastruktura, si ta Mike de Meza, whoever bira minister di turismo, si ta Wendrick Cecilia, Rumannan, esei ta un kos ku boso mester bai hasi. Pasobra laga hende bisa bo, boso aki no traha plaka bruto te hotelnan. Anto bo ta bisa hotel, si Speed Andrade hür un kamber den hotel, keda den bo kamber, abo ke kobra mil, mil sinkushent dòler pa nochi, ta bo pleno derecho, bo ta paga BBO, bo ta paga bo toeristenheffing, mi tin niun problema ku bo. Bo ta kumpli kabalmente i bo ta paga erfpacht pa aña pa e tereno ku bo ta hür pa bo tin bo hotel riba dje. Ku mi tambe ta, ku by the way mi ta haña ta muchu bou, mi sa bai hopi mas alto. Pero ruman, Si bo ta bai eksplotá i traha plaka riba tereno ku ta di Land Aruba, pasobra mi no ta kere ku tur e palapanan di Sint Regis ta riba nan so tereno, e ta riba tereno di Land tambe. Tin un hende pa sa kiko e mi kabes. I tur hotel di banda. Meskos ku e watersport, bo ta pone riba tereno di Land, e ora di Land tin ku bira shareholder di bo negoshi. Anto di bo tin ku bin ku tur aña kuantu plaka bo a traha ku un rapòrt di accountant ku jaarrekening, kuantu bo a hür stul, palapa, pa dia, pa ora, pa minüt. Anto gobièrnu di Aruba mester haña bintisinko, trinta pa na aeropuerto si no ta. Aeropuerto bo por traha kuantu negoshi bo ke, pero aeropuerto ta shareholder di bo negoshi. Ku bo gana òf pèrdè, si bo si bo pèrdè abo tuma e pèrdida, si bo gana aeropuerto ta shareholder. Asina nos hasi ku hotelnan ta, pasobra e ora ei pueblo ta bin tin mas sèn. E ora bo ta bisa, bo sa mi a laga un pida di mi beach bai, pasobra por ehempel ami ta bai beach un bia pa aña, kisas dos bia, mi ami ta bai doi beach. I kiko ta pasa e ora si bo si tur hendenan aki tur, esaki ta un potret bieu di 2018. E dia abo bai. Dia mi bai tambe si. Bai firma. Awor mi pregunta ta si nos si hende bai sigui bai beach normal e mata e mata e mata Nada kui pasa. grandi ei, bo bai para sinta dilanti riba e beach dilanti di di tur e beach chair ke pala e e Palapa nei otro parasol, parasol anta. Palapa ta Ama, otro ama dinámico. kere. E hendenan lo, lo bai claim, e turistanan keremi lo bai rabia, anto nan ta bai claim seka hotel ku ey nos por usa e beach ke koni. Keremi ta esei di pasa. Ama, Paso abo tin pleno derecho di bai sinti bou no. Loke ku tin un problema ku esei gobierno di bai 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 pluis uit. Bo tin un pida tereno ku ta di e hotel, ku ta den su eigendom of erfpacht. E di dje. Anto e pone un palabra riba dje, ya, esei di dje. E pida ku ta di land. Einan e problema ta. Abo pone bo parasol masha bunita. Abo pa ke ama kere per abuis, pa ekibokashon, ku si mi pone un palapa, ama gasta plaka pone palapa, e ora e e ta bira di mi. I si ami pone un stul bou dje pa mi hür, e stul ta di mi. Esei ke men ku si Speed ke bin ku su mesun stul, ku su jug, ku su Coca-Cola den dje, òf ku su balashi tapa kòrá pa e sinta wak pa bai lamá, E, e, e por, pero e por usa mi stoel, pasobra e stoel ta di mi. Asina ama kere. Awel, polis a bai atende ku e, e tempo ku Costa Linda. El a bisa, no, tur kos ta keda di land. Ñu hende manda bo pone stoel. Anto nan a bai korte, hues a toets e koi. Ke me, el a bira un hotel no ta gusta bo papia di koki no, pasobra nan ke bisa e, e pueblo no bin. Pero e ora di boso no mester a traha nada riba tereno di pueblo. I nan, nan ta bisa e, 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 e rabo di porco ta krul. A bira un problema. Pero en todo caso, ayera un grupo di, di, di ciudadano a bai, a bai protesta. Mi no a conta cuanto. Ta tin algun hende, no ta hopi. Esei no ke men ku nan no tin un, nan no tin un bos, no. Mi ke bisa esaki, mester skucha nan bos i si nan no ta di kontento, e Tambe ta algo ku gobièrnu mester bai mester bai atendé ku nan i duna nan nan bos i mira kon por topa otro. Pero ki nos ke hasi awor? Nos ke kohe e hòtèl bashé abou? Hòtèl tin vergunning. I e hòtèl ki spesífiko no ta ni mep ni avp dun'é. Hòtèl ki tin shen ainan. Kisas si ta avp mes lo ta tempu di Shon A Eman òf Henny Emanuelo. Asina hopi aña e tereno ei ta duna atrobe Aruba Palm Beach Club di Guy Eman. Ta un tereno ku kada desenas di aña el a pasa pa un, el a pasa pa e otro, el a pasa pa e otro, el a pasa pa e otro, el a bin end up den man di Walter Stipa awo. El a kumpr'é, danki ku Otmar a fasilitá e benta, nan a sali bisa nos a seal the deal, smile, Orea pa orea, niun hende no manifestá. Awor ki bo ta manifestá, awor ki hotel ta kla. Tur tempu a traha e hotel, boso no bai manifestá, boso ta lat. Awor hotel, awor bo por kulpa e hotel, hotel a invertí. Mi sa kuantu rubiano ta traha ei den, tres, kuater hende a haña trabou ei den. Bo wak nan kabi habri casino, e trahadónan tin kulpa rumannan. I ta un hotel di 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 sinku estrea di bèrdat. E ta un hotel mas karu ku Ritz Carlton. Mil seishent dòler pa nochi den hotel ei. Ta wega no. Hotel hopi haltu. Pero ta kos ku ta pasa i nos ta lamentá i mester mira ku e gobièrnu nobo ku lo sinta kalke dia lo mester mira kon ta yega na otro entre e komunidat, esnan ku ta malkontentu i tambe e esnan ku ta e hotelnan ku ta einan kaba. Mi ke informa bo den otro informe ala, awe mainta tuma lugar un evento na hospital. Den parti final aki mi ke bisa bo ku a tuma lugar un evento kaminda ku un evento di sorpresa, no tabata planea, pero awe mainta a tuma lugar Mi wak akinan den pura akinan nan kabi manda mi. Awe mi ta trempan a saka un memo interno pa invita e koleganan di hospital pa asina nan felisita Freddy Rasta ku su premio di Soca King 2025 i mester menshona ku e kolegialidat bo ta mira den gran forma den e video aki ku hospital a kaba di publika un rato pasa riba nan medionan sosial. Esaki bo ta yama e palabra unity. I think we are all incredibly proud of you. So you make all of us so proud. All right, patras, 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 Awor bo ta puntra mi kiko Freddy Rasta tin di haber ku hospital. Freddy Rasta ta un kolega di hospital, e ta un trahadó di Dòkter Horacio Oduber Hospital, e ta traha den medisch administratie. I awe tur su koleganan a sper'é ora el a yega trabou, paso djabièrna e tabata un empleado di medisch administratie. Awe djaluna a lega trabou como empleado di medisch administratie, pero Soca King, rey di soca di Aruba, y su coleganan a mustr'é y a pone un énfasis riba e palabra unidad. Tur colega, of varios colegas, so tin mil y pico hende na hospital, pero varios colega di varios departamento a uni pa sper'é ora lega trabou e mainta den un momento pa asina felicité, pero tambe pa canta con el, a presenta su cancion que el a gana con e, y asina mustra e unidad que ta pidi p'e. E su cancion composita pa nos amigo Gion, aregla pa Rigel Isabella, y presenta hunto cu Tsunami, ta pa papia riba unidad. Nada momento na Aruba nos tin cu bay uni, no solamente den carnaval, pero den tur cos nos mester uni. Y ta ke mesun union aki Ku dos or mas diesocho minuut, nos a diesocho minuut laat, mester a sera dos or, pasobra nos tin otro reunion wardando nos mesora. Den nomber di Speed Andrade hunto ku henter ekipo di Enfoke mi ta yama bo danki pa bo sintonia, gradisi bo pa bo sintonia halto ku nos a tin awe djaluna. Invita bo pa mañan merdia bo skucha i mira nos atrobe den otro edishon di Enfoke. I ku e ambiente di unidat i unity, nos ta bisa bo pasa un felis atardi i te mañan merdia si Dios ke. Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, unda boso ta? Manda location. Bibando un aventura. Ku e libertat di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. Ku un total di 2622 punto. Ban pa e konteo di sinku? Sí, sinku, kuater, tres, dos, uno, Freddy Rasta! Tsunami, One for Unity! Freddy Rasta ta bira e soda Premio numero 1, premio mayor, nos a logr'é, Ala, nos a logr'é den nomber di Dios, ami ku mi team, Tsunami, Rigel Isabella, Jeon, e formula secreto, e formula perfecto, e biaha aki nos a logr'é, binti binti sinku, e mensahe di union a yega, el a yega, Ala. Un tremendo mensahe, mi ta kere e mensahe aki a yega na tur Aruba completo su corazon. Danki Dios, yes sir, el a yega, anto mi ta super contento pa nos bai presente den e paradanan pa crea e union mas grandi ainda. Mi kier a gradici mi sponsornan, Big Mama Grill, Hospital, Champagne, tambe mi hendenan di di esnan priva cu no ta no kier mi menciona nan nomber, mi kier a gradici cada un di nan. Nan ta forma parti di mi team Tsunami, Bilili, Team Rasta completo, esnan cu ta apoya e fanaticonan ta scucha, subi stream e cantica, hopi love pa bosnan tur, esnan cu a bin bisti mi shirt, cana zwaai e bandera, hopi love pa bosnan tur, imposibel pero berdad famia. Sa ki ta di cuanto bia bo a participa caba? Di un dos tres cuater, cuater, yes sir. Bai cu un road jam? Un road jam y number tres, di tres lugar, y awor nos a bai cu number un, candela! Esaki ta ta ami ku Jeon, Jeon ku Freddy mes. Algo sigur ku for di inicio m'a sinti e energia. Anto kuminsando na ora, anto esaki ta e resultado, pero kitando esaki mi ta agradecido na tur kos, na tur hende, na Niro sigur, na tur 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 hende rond di ami ku mi a traha e aña aki, ku mi lo sigui traha kuné, anto e resultado ta papia pa su mes, anto ta paga. Kuantu titulo bo bai e aña aki trobe? E aña aki mi a gana Tumberito Infantil, Road March Infantil, Tumba Loko, Tumba Grandi y awoki Road March. Um, soca, sorry, Soca Monarch. Thank you, thank you, thank you. Mi no sa con pa sinti ainda, pero sigur e ta un feeling hopi mas masha dushi mes, anto ban wak, awo tin sigui. E trabou duna su fruto. Si, hopi, echt. Aki mi echt traha duru, anto awoki ta paga. Pabien. Thank you, thank you, thank you. This one is for family. This one is for you and me. This one is for unity. It's time for the family. This one is for you and me. This one is for unity. It's time for the Hasi bo kos! De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos! E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos! De Florin Card Efectivo di CMB, bo amigo. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayó di gasolin pa henter un aña. Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Sigur ku si ku mi ta rekomendá OxyPlus. Mi ta rekomendá OxyPlus pa kualkier klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá OxyPlus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá OxyPlus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta baha kaya den mi man. Mi tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu, bini pasobra e OxyPlus ta un filtro ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Ocean Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxy Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi.